Otro produccion nobo y esaki tin un campaña ta relaciona cu algo hopi profundo mes di nos raiznan di Aruba. Ke men awe no bay ningun caminda mas aki rato nos ta start cu nos edicion special. Sigur sigur nos kier awe pa bisa bo cu nos tin Rocco Franken hunto cu nos y tambe nos tin Dwight Leoneta y henter e team di Aruba Tourism Authority. Nos ta den nan cas awe den nan oficina masha dushi mes. Mari bo por lanta mainta anto bo tin e panorama ku nos ta wak aki. Mi ta keda drumi. Felis di ta aki Hopi nan. bunita, hopi dushi, Pasobra hopi entre dushi. otro awe nos tin papia riba nos dushi isla Aruba, Aruba. ku ta hopi importante. I e manera mi a menshoná kaba e vishon i e proyekshon di Aruba Tourism Authority semper ta traha pa futuro y vooral pa nos bishitantenan, pero enfocando e biaha aki tambe riba nos hendenan, nan bienestar, nan felicidad. So ora un isla ta feliz, loke nos ta e Correcto. One Y Happy e ta Island, transmiti esaki. su su hendenan ta transmiti manera Ivan a menciona esaki. Entonces e ta hopi importante aki rato pakico nos ta akinan, nos ta bay conta bo mas aki rato. Sigur sigur. Sin mucho mas, laga nos ban wak un rato asina si, kico nos tempo tin pa e dia di awe. Adelante. Nos isla ta asina chikito ku kondishon di tempu por kambia entre momento di produkshon i publikashon di e segmento aki. Bon dia tur hende, bon bini! Na aktualisashon di tempu pa awe djaranson 25 di mart. Laga nos tira un bista na e kondishon di tempu pa awe i kiko nos por spera durante kurso di e dia aki. Solo a sali awe meinta seis or i 41. Generalmente nos tin un dia entre solo i algun momento basta nublá ku un chèns pa un yubida di durashon kòrtiko durante oranan di mainta pa mèrdia. Lugar por varia. Temperatura marká riba bo termometer por midi un averahe di 30 grado, pero lokual nos ta sinti ta mas. Detaye di e pronóstiko aki ta sigui. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. E sensashon di temperatura awe ta varia un mínimo di 28 grado mainta tempran pa un máksimo di 34 grado entre un or di merdia i dos or di atardi. Bientu durante dia lo ta entre moderá pa duru, generalmente for di oost zuidoost pa un gran parti di dia i atardi e ta move for di direkshon oost ku un forsa di bientu averahe entre 15 pa 25 kilometer pa ora i por tin ráfaga di bientu di 43 kilometer pa ora. Awe entre seis or i mainta pa tardi nos por sinti ku humedat poko haltu di 87% ku poko poko lo baha durante dia. Rond di seis or i atardi e ta na 76% ku ta hasi nos sinti un poko mas agradabel. Entre 11 or di mainta pa 2 or di atardi e chèns pa un yobida pasahero ta mas haltu. Generalmente durante dia nos isla ta pa 46% nublá. Mainta na salida di solo te rond di un or di merdia nos tin mas nubia pasando. Segun data di modelonan di pronóstiko ta indiká ku e dianan aki ku ta sigui, nos lo tin un averahe mas konstant i haltu ku nos region ta mas nublá i nos por spera den e promé siman di aprel ku nos por eksperensiá ainda poko yobida, apesar ku nos a drenta den e temporada seko. Solo ta baha wetari seis or i 51 i esaki ta e situashon di tempo pa awenochi i ta bálido te 12 or meianochi. Manera nos a tuma nota e dianan aki i e siman ku ta sigui, nos tin ainda chèns pa algo di yobida i mi a bai buska pa sa dikon. E microklima di Aruba por krea ainda un poko yobida insignifikativo, apesar ku nos a drenta den e temporada seko pa yobida lokal. Hooiberg, Casibari, Arikok, Yamanota ta e seronan òf nivelnan di poko altura ku por yuda krea nubianan debí na nan posishon orográfiko chikito. Orográfiko ta referí spesífikamente na kon e tereno, spesialmente seronan di nos isla, ta afektá e tempu. Generalmente dor ku nan ta fòrsa e aire poko kayente bai ariba. E aire ta kondensá bira nubia i si yega n'e punto di saturashon ta krea yobida. Por tuma nota ku riba informashon di meteo ta indiká ku un di nan tres stashonnan pa midi ta situá na Santa Rosa. Pa duna algun ehèmpel, Santa Cruz por haña mas yobida pasahero dor di posishon di Hooiberg miéntras Noord ta keda seko. Otro ehèmpel, mas tantu Pos Chikito ku Sabaneta na vários okashon ta haña mas yobida di kosta dor di e posishon di seronan manera Yamanota, Seru Kayente, Alejandro, ku nunka e nubenan aki ta move bai paden riba nos isla, pero nan ta krusa i yobe parti riba tera i basha mas tantu awa riba laman. E mikro-eventonan aki no ta kambia e klasifikashon ofisial ku nos a drenta den e temporada di sekura, pero por afektá e eksperensia real. I ku esaki nos a konkluí awe e panorama di nos tempu lokal. Mi ta deseá boso tur un dushi djarason i nos ta topa bèk pa e próksimo aktualisashon di situashon di tempu djabièrna 27 di mart. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.aw. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Bibi directo awe for di Aruba Tourism Authority na ATA awe nos ta acompaña bo den un edicion special y pa nos ta honor y placer di conversa cu esnan cu ta traha cu amor y cariño pa nos pais. Esnan cu semper ta un stap dilanti pa asina aki trece ideanan fantastico pa nos bishitantenan por disfruta lo maximo di nos isla, pero tambe concentrando riba e servicio y calidad di nos pais. Anto esey ta unda awe nos ta bay concentra y naturalmente Jamey ta hunto cu nos pa nos por conta un poco riba diescinco aña Aruba Tourism Authority, pero tambe kico ta Compas y kico esaki ta nifica pa nos aki na Aruba. Jamey, danki pa acompaña mi mainta. Hopi danki pa permiti nos mainta Telearuba ta seca bosonan akinan den boso cas, den boso oficina unda tur e ideanan fantastico ta sali. Awel, bon dia, bon dia televidentenan. Danki Xiomara na boso tambe pa e espacio. Jemey, conta mi un poco di e 5 aña celebracion di Aruba Tourism Authority. Sigur cu si. Awel, 1 di januari nos a celebra 5 aña di Aruba Tourism Authority sui generis. Pasobra manera bo ta, mi no sa si Xiomara sa, pero ta 5 aña cu nos a bira sui generis, cu kiermen basicamente cu nos ta independiente. Cu nos ta actua independiente, pero semper cu bienestar di Aruba na prome lugar. Si, pues Aruba Tourism Authority ta existi hopi aña bay den historia di tempo cu, por ehempel, un Juancho Roskin haya vision di bini cu hotel na turista strand na bay pa planta e tur e mata y coco nego nos tin na pensamos Palm Beach, por cierto. E ta existi di tempo, pero awor cu bo ta independiente riba bo mes, tumando decision favorabel pa e industria. E unico cu nos tin, nos entrada, y cu nos ta hopi orguyoso di cu nos tin un isla asina stima. Y aña aki nos sa discusion, entre otro, na mesa mes, a bay cu Rey Willem Alexander, caminda nos a papia riba tur, kisas e preocupacion cu tin, door cu nos tin asina hopi turista. Kiermen asina bon ta bay, pero nos tin cuidado cu esaki. Pero awe den programa, nos ta enfoca un tiki mas tambe riba nos hende. Conta mi un poco riba Kompas. Kico Kompas ta? Ah, well, Xiomara, Kompas, nos tin e Kompas, pasobra e Kompas ta dirigi na nos, tur nos trahadornan di ATA, e ta nos, ja, nos guiding light, basicamente. E Kompas, nos tin cuatro balor, normanan cu nos, como ATA, representante di ATA, trahador di ATA, a nos ta echt carga, y tur trabou cu nos hasi, nos ta hasi cu e balornan aki na mente. E balornan aki ta, e prome ta compasion, nos ta hasi trabou cu compasion, semper, teniendo nos hendenan y nos medio ambiente, nos naturalesa, nos flora y fauna, semper teniendo na cuenta cu esaki, pero e di dos balor cu tambe nos ta enfoca riba dje, ta curiosidad. Esaki tambe ta un trabou unda bo mester bay un tiki mas leu, ta curioso, ok, kico mas nos por hasi. Y tambe e di tres balor cu nos ta enfoca riba dje ta curashi. Mescos, Xiomara a menciona, turismo tin biaha mester tuma decision un tiki dificil, dus e ta rekeri tambe curashi. Y e ultimo, semper nos ta traha cu curason, cu pasion, cu amor pa nos isla. E amor ta refleha awe, despues di hopi, atrabes di 5 aña, cu Aruba Tourism Authority ta independiente riba su mes, nos ta wak awe den turismo creciente. Hopi mes di mes. Ta asina nos contento, paso nos ta bira riba e lista di e miho destinacion na mundo, pero tambe manera bo a menciona, cu bo enfoca kico ta bon, no solamente pa e bishitante, pero pa nos hendenan tambe. Cu ta bay den man den man cu otro den harmonia akinan. Aña pasa ora a celebra tambe e Dia Mundial di Turismo. Cua tawata, Jamese, mi mag puntra bo e enfoke riba e punto importante cu nos tambe ta uni nos mes na e dia cu tawata internacional, segun di september. Corectamente. E aña aki, of e aña pasa, 2025, nos a enfoca riba responsible tourism, turismo cu ta responsabel, pero tambe turismo cu ta regenerativo. Kico esaki kiermen? Turismo cu no solamente ta bisa, ok, no causa daño, pero un turismo tambe cu ta duna back, duna back na comunidad, duna back na medio ambiente, cu ta hopi importante, nos naturalesa, nos flora y fauna. Dus esey ta e enfoke 2025. Con nos por tambe bay over na un turismo cu ta mas responsabel. Y esey ta locual cu boso tambe ta brainstorm aki den Sigur e cu meta si. di Kompas tambe pa tur decision cu boso tuma basa riba cuatro punto importante akinan. Jamai pa locual cu ta trata awe, aki rato nos tin Darlene bay riba algun punto hopi importante, un produccion cu a causa furor. Recientemente boso a presenta esaki na prensa di Aruba, cu e meta tambe pa asina aki involucra mas nos hendenan tambe. Lubidando, of mihor dicho, no lubidando nos hendenan at all, paso cada un di nos cu nos duna un servicio e ta sali di curason. Anto ta refleha tambe di ki tipo di hende nos ta. Corecto. Nos slogan cu nos a gana gana esaki pa hopi tempo caba, ta un slogan cu ta basa riba nos hendenan. One Happy Island. Anto geme akinan ta unda mi ta bay. Loke boso a bin cune e aña aki. Basa riba un tiki so se bo duna mi, basa riba kico esaki ta. Awel, nos programa awe, manera bo a sa, no ta dedica riba Mirason. Mirason ta un homenahe na Aruba. E ta un pelicula cortico, un produccion, un pelicula y su cancion cu anos como ata a traha riba djele hunto cu diferente artistanan local. Y esaki ta un proyecto unda nos kier trece comunidad mas cerca atrobe den union, pero tambe mustrando e Aruba cu nos tur conoce, nos hendenan, manera bo a menciona Xiomara, nos hendenan. Dus e ta un un pelicula hopi bunita unda nos tur por refleha, reflexiona riba nos razon dicon Aruba y mi ta kere nos lo por papia tambe mas lat mas erover, pero e ta un produccion super super bunita, nos ta hopi orguyoso di djele tambe. Nos identidad, no? Gemey, esey pa mi Jamey ta hopi importante nos identidad no perde kende nos ta. Por ta kisas influencianan di tur parti di mundo por drenta Aruba, locual cu tabata semper nos tabata un mix of culture nos ta bisa, pero esaki no mester pone nos perde kende nos ta, nos identidad, nos historia, nos tradicion, nos cultura, pero mas ainda Nos hendenan dushi. Ke men mi ke invitá bo, mas aki rato no bai ningun kaminda, nos ta bai tin e brains, e hendenan ku a pensa, kiko nos tin traha e aña aki? Kiko nos ta bai enfoká? Nan tur huntu, mi ta imaginá, ma mi ta bisa semper, mas kabes ta pensa mihó ku un. I aki ta unda un produkshon bunita ta sali ku nos ta bai konsentrá e pakiko di dje. No solamente pa nos traha un produkshon, no, e pakiko di esaki i nèt awo. Aki rato. Pa ora aki nos a bai pa nos colega den nutricion y aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Hopi danki. Aki rato no bai ningun caminda. Bon bini un biaha mas na Nos Mainta, bo programa di seccion Salud, un biaha mas cu Dòkter Richard Visser di Turkia riba highway den su auto yudando nos, informando nos, siñando nos, educando nos riba diferente tema y siman pasa, of sorry, p'e ultimo tres simannan Richard a papia cla y raspa y a educa nos riba HRT pa hende muhe. Hende muhe den perimenopausa, menopausa, problema di hormonnan. Bai wak e programanan si bo no a wak nan. Awe e tema ta bai ta peptides. Peptides ta un boom globalmente y na Aruba akinan tambe. Mi por bisa e ultimo ocho, seis lunanan e cos ke bira masha grandi mes. Y ora di ta mi deber y pa educa nos pueblo kico ta peptides pasobra mescos bo ta tende yen cos peptides ta steroids pasobra e ta angua, e ta peligroso, e no ta FDA approved. Etc bla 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 yen di kos pero awe ami ku Richard ta bai pone un splikashon kla i raspa di peptides. Richard danki un bia mas pa ta ku nos desde Turkia. Richard peptides ami ku bo ta bai bin bek riba telefon tokante peptides etc etc splika nos ki of splika nos hendenan anto pasobra ami ku bo sa pero kiko ta un peptide? Sí. Bon, e peptide ta un chain di amino acids. Amino acids ta e partinan chikito di un proteina. Bo sa? Anto e nan ta wordo kombiná na un sierto forma pa nan tin efekto. Awor esaki e peptides nan tabata hopi aña pasá kaba na na Rusia, na diferente paisnan nan tabata test esakinan riba atletanan. Pero Desde e tempo ei nan a hasi nan a hasi mas research riba nan. Un di e peptide nan, mi ta kere un di e peptide nan ku tur hende konosé ta e retatrutide òf e Ozempic. Mounjaro pa pa baha Ozempic pa baha peso. Esei ta un peptide, mesun ko, alright? Dus nos ta bai papia di eseinan tambe. E otro Kos ku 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 bo mester sa di peptides, kasi tur peptide mester bai ku hangua den bo den bo vet. Dus bo ta manera un insulin shot. O o bo ta wak un hende ta tuma insulina, mesun shot. Dikon? Pasobra si e peptide, si nan hasi peptide komo pildro, e amino acid, Bo stoma ta destruí e amino acid. Bo stoma ta gewoon asina hopi ácido den bo stoma, e ta e ta kibra e peptide i e ora e no tin efect. Dus Peptides hopi bes tin un par ku nan ta hasiendo pa boka awor aki, dus komo pildro, pero 99% di tur peptides bo mester tuma komo inyekshon pasobra nos mester bai rònt di e stoma. E mester bai stret den e kurpa, stret den e vèt pa asina e por traha. Dus esei ta un kos ku hopi hende no sa. E kategorianan mi ta kere ta importante pa boso sa, kon global nos tin kategorianan di metabolismo i longevidat. Awor wak, laat mi back up un tiki. Un peptide ta traha suave normalmente, ok? Dus un peptide ta stimula of ta duna un mensahe den bo kurpa pa traha mihó. Ora nos bira mas bieu, por ta nos kansa, nos nos mitocondria no ta traha mesun bon, esaki ta e e e e allelsnan ku ta duna nos e energia, nan ta traha ATP, Nos nan ta bateria. traha energia, nos bateria, i ta kuminsá traha ménos bon. Nos metabolismo ta slow down, nos ta akumulá mas vèt. Bo sa, na kuarenta, sinkuenta bo ta sinti manera, manera bo kuminsá kome un tiki pan, manera bo bebe un tiki whatever, bo peso ta subi. Esei ta gewoon edat, bo kurpa no ta traha efisiènt mas. Awor, e Peptidesnan, nan funcion ta pa pusha bo curpa, informa bo celnan pa cel traha miho. Nan no ta override bo celnan, ok? Manera ban bisa un testosterone pa hende homber. Ta tur cos. Awe. Nos tin Nos tin e grupo y al fin nos e grupo cu hopi hende conoce cu ta Body Composition Peptides. Esaki ta bo Ozempic, esaki ta bo Mounjaro, esaki ta bo Retatrutide. Awor, den e tres nei, Retatrutide ta esun mas superior cu tur y nos tin full un programa riba esey. Nos ta splika dikon e ta superior ku tur e otro dosnan. Einan mi kier yega, Richard. Dus esei ta bo, sí, esei ta, esei ta bo, bo general peptides. Juist. Danki pa e splikashon einan, televidentenan. Bo haña esaki ta un peptide. Pa recap, simplemente e ta un chain di amino acids. Ora ku bo kome karni, galiña, piská, bo ta kome amino acids. Ora bo bebe protein shake, bo EAA, bo BCAA, bo ta bebe. amino acids. Anto ora bo usa un peptide bo ta inyecta amino acids. It's the same, same, same thing. Un ta pasobra bo ta inyect'e di repente el a bira un droga, un remedi, un steroid. Esey no t'e. Un, bo no ta come suficiente caloria y dos, sigur bo no ta come suficiente proteina cu ta haci cu bo ta perde musculo. Anto ora bo ta haña e Ozempic face, kico ta colga, baba, mahos, etc, etc, etc. Pero, otro siman nos ta atrobe. Ku e ultimo parti di Peptides ku Dòkter Richard Visser desde Turkia den su auto yudando su pueblo di Aruba ku semper el a stima ku te awe ta stima anke ta na Turkia i mi ta gradisi Richard pa a hasi esaki. Otro siman nos ta atrobe ku part two i final part di Peptides. Y nos ta bek, contento di ta hunto cu bo. Nos kier a corda bo cu nos ta akinan na Aruba Tourism Authority, na ATA. Caminda nos ta comparti un mainta masha masha bunita, especialmente riba un bunita produccion cu ta tumando lugar awor ki ya caba. Bo por wak esaki a traves di Telearuba of bo ke wak esaki via YouTube na ora cu abo por. E ta yama Mi Razon. Mi Razon tin un bunita storia su tras. E ta un storia caminda nos ta hiba bek Kòrda norma i balornan ku nos tabatin e tempunan aya i awor aki ku praktikamente hopi di nan ta bai pèrdí debí na e generashonnan nobo ku tin awe ku ta pensa diferente. Pero p'esei nos ta kombersá un rato ku Darglien Dijkhoff, kende ta Senior Product Specialist aki na Arau. Nòmber hopi largu, título ya ke te aya. Bon bai Darlene. Bon danki, bon dia Ivan, danki ku bo sta kinan sera nos akinan na Aruba Tourism Authority, na nos ofisina kaminda eigenlijk tur nos bon ideanan ta Fantástiko. landa. Sí. Ya ku nos ta papiando di e bon ideanan, kiko ta e idea tras di e produkshon aki? Bon, e idea tras di e produccion ta, mi ta kere dje a toca tema akinan tambe, caminda cu nos kier a conecta un tiki mas cu nos comunidad, mirando cu tin hopi hende cu no ta comprende eigenlijk kico ta e rol di Aruba Tourism Authority akinan riba nos isla. Hopi di nan ta comprende cu e nos ta promove Aruba como un destinacion pa nos bishitantenan bin bishita nos, pero mas cu claro loke cu ta importante ta e parti caminda cu nos tin E bishitante ku ta yega serka nos i sa eigenlijk ken nos ta. Nos ta konosí pa nos hospitalidat, nos ta konosí tambe pa nos kordialidat. Anto esaki ta un parti kaminda ku laga nos tambe yega e ora serka nos komunidat i eigenlijk mustra nan kiko tambe nos ta hasi huntu ku nan. Eksaktamente, pasobra e turista hopi biaha ta bin pa nos kordialidat, e forma ku nos ta komo arubiano. Eksaktamente, si. I mirando tantu imigrashon, imigrantenan, perdon, ta drentando ku. Nan ta bini di otro cultura y nos tin cu toch mantene esaki. Hopi great den boso idea di bin cu esaki. E intencionnan pa e proyecto aki muy mas profundo. Sí, mi kier a toca un tema un rato locual cu bo bisa tocante e inmigrantenan cu ta bin Aruba. Nos tambe ta eigenlijk mira nan tambe como Arubiano, no? Mirando cu nan ta aporta na nos isla. No ta pasobra nan ta di otro pais no kier men cu nan ta parti di nos, pero nos ta eigenlijk bisa tambe cu Nan ta e rubiano ku a bin aportá serka nos. Dus nos no ta bisa ku ta esun ku a nase akinan solamente ta e rubiano legítimo, pero esunnan ku ta aportá tambe i ku t'ei serka nos i ku ta eigenlijk karga nos identidat i nos kultura ta hopi importante pa nos pone un énfasis riba esei tambe pa nan no sinti nan mes eigenlijk disconnected. Nos kier pa nan ta konektá hunto ku nos otro rubianonan, pasobra ta asina tambe nos ta sigui ku e komunidat pa eigenlijk prevalesé, no? Eksaktamente. Haña mas konfiansa den nos mes komo hende pa hasi esaki. E biniendo bèk riba esaki, interesante pa nos tene un tiki kon henter e script di e produkshon aki a desaroyá, ku awe nos tin un bunita produkshon den aire ku ta siña nos tur e detayenan aki. Sí, mi tin ku menshoná ku bo mester kada dos aña mas o ménos nos ta hasi un un survey, laga nos yam'é asina, kaminda ku nos ta haña resultado di e sentimentu di nos lokalnan. Anto parti di esaki tambe nos ta haña feedback, anto parti di e feedback nos ta pensa e ora kon nos ta bai konektá òf eigentlik yega serka e e nos komunidat. Dus bo ta haña dos diferente resultado i esun mas ku ta Toca tema na nos curason eigenlijk ta locual cu nan ta pensa over di e trabou cu nos ta haci, pero tambe con nan ta mira nos como oficina akinan na Aruba. Dus parti di dje dos aña pasa nos tabata tin uno cu nos haña resultado y aparte di e resultado akinanan nos a bin na e conocemento caminda cu nos ta bay cambia e narativo di di e oficina di turismo con nos ta comunica no solamente cu e bishitantenan pasobra locual ta e manera of e bishitante ku nos ta deseá pa sigui bin Aruba, pero tambe e ora ku nos ta komuniká, e ora ku nos lokalnan a base di e proyektonan of e inisiativanan ku anos ta tuma komo Ofisina di Turismo akinan na Aruba i tambe den eksterior. Dus komo parti di esei tabata tin algun lunasnan hopi ekstenso di brainstorm, di pensa kon nos ta bai hasi esaki. Anto parti di dje mi tin ku duna un anekdota Ami hunto ku dos otro kolega ku no ta kinana mas pero ku a forma parti hopi grandi di eigenlijk e kambiamentu di palabranan. Un simpel echo bijvoorbeeld nos no ta usa explore mas pero nos ta usa discover bijvoorbeeld. Nos no ta papia over di ban bisa nos ta papia over di autentisidat, nos ta papia over di úniko pero nos no ta bisa bo pa bo bai explora. Konan asina. Ya, Pero. detayenan importante, no? Ku palabranan chikitu por hasi un merkadeo kompletamente diferente. Korektamente. Anto tambe pa eigenlijk duna e esensia ku Aruba ta un isla ku nos ta deseá pa nan bin disfrutá di dje na un manera ameno, pero kòrda pa protehé tambe i kòrda duna parti di dje, ya, na ingles nan ta bisa pa bo wak bo carbon footprint. Dus tur esei eigenlijk ta kosnan ku nos a dura nos Lunas y eigenlijk un mas cu un aña pa nos papia erover, pa nos brainstorm, pasobra no ta facil pa bo yega cambia bo campañanan den exterior. Imagina bo pa eigenlijk bay conecta bek cu bo comunidad akinan na Aruba, e no ta facil. Dus asina aki nos a cuminsa pensa cua ta e parti di campañanan cu nos lo por haci pa yega cerca nos comunidad, anto di enan eigenlijk e pensamento a bin pa wak cu nos por bin cu un produccion. Prome instante no tabata pa un short film, no tabata pa un pelicula, Pero dikon e ora ku nos a sigui brainstorm nos a kuminsá ku e un trayektoria ku Roderick Franken, dus Rocco komo nos ambassador. Anto asina ei tambe nos a kuminsá papia kuné kiko e tambe lo por hasi, konosiendo su background, kon el a krese na Aruba i kiko Aruba a nifiká p'e. Anto ora nos a bin ku e pensamentu akinanan, ban sigui brainstorm kon nos por trese e storia akinanan pasobra Aruba tin eigenlijk hopi pa ofresé nos tur ku ta biba Bo sa, akinan. nos mes ku ta akinan hopi bia no ta realisá kuantu kos nos tin pa nos mes, pero nos ta djis, ah, ta normal di bida. Anto nos ta Korektamente. mira e kosnan i pasa bai. Eksaktamente. Dus esei ta ta hopi importante pa nos mustra tambe komo un, pa bisa un mucha hòmber yòn, Laga nos yam'é asina komun i koriente ku tabata gusta deporte i ku no tabata sa ku un dia e lo bira un artista ku ta kanta, pero ta end up di ta eigenlijk esei i esei ta bira tambe su manera di traha tambe pa resto di su bida te ku awor akinan. E ora mi ta maginá di biaha ku Rocka lo ta un di e un di e protagonistanan den e den e produkshon aki. Sí, korekto. E ta un di e protagonistanan. Parti di e script eigenlijk di e film akinan ta parti di su bida tambe i Hopi great e ta tambe con nos por tin su yu Zevi Franken cu ta forma eigenlijk parti di dje anto e ta hunga Ricky den e video anto mi ta kere Rocco mes por papia di esey ta ken ta Ricky e lo por bisa esey tambe dus si asina tambe nos Ta ben eigenlijk. den e produccion ki Rocco ta bira Ricky? Ricky ta Rocco. Ah Ricky ta Rocco. Ta con cu e ta mucho abro. E tin cu explica su mes. Hopi bon. Si si. Hopi hopi nice. E ta e ta e ta manera kos ku mirando bek e festival di tumba pa bai tata i yu ta pa prome biaha ta logra e titulo maximo. Sí. E e Dios a habri kaminda pa nan i i komo famia mi ta kere nan ta e ta merese ku nan tei nan awe. Sí, i tambe ta hopi importante no pa trese esei dilanti kaminda ku nos ta bisa e ta importante ku e Mayornan eigenlijk e welanan ku nan tabata ta antes ku e muchanan ku a lanta nan. Dus tur esei ta bin bek tambe den e movie, den e Pa haña film. tur e hendenan aki den e pelicula, kon e trabou a bai? Bon, parti di dje tabata ta eigenlijk sintando ku Rocco mes, nos a sinta pensa ken nos lo por aserka, mirando ku nos tabata kier un cast ku tambe por biba i karga e film akinanan i nos tin manera un Lurena Schwengel ku ta eigenlijk kompositor di kantikanan di Himno i Bandera, bo tin Desiree Correa ku ta outor pero tambe dosente i tambe bo tin Gregory Richardson ku ta eigenlijk historiadó. Dus den esaki nos a sinta ku nan pa nos tende di nan tambe kon nan a lanta akinan na Aruba, anto rònt di esei eigenlijk tambe e film ta bai. Dus e film ta un diálogo ku kuater persona. Anto tambe di akinan eigenlijk nos a traha e parti di e script. Bo sa no tin biaha ta bon pa bo splica pa yega na un produccion asina aki no ta cues di bisa den un dos siman, tres siman, un luna o dos luna. Cuanto tempo a dura pa traha y y for di idea riba papel te cu el a bira algo cu ya nos por wak. Sí, dus manera mi a menshoná ongeveer un aña i mei pasá mas o ménos nos a kuminsá papia erover i despues aña pasá den transkurso mi ta kere mei yüni asina ki nos a papia e ora brainstorm huntu ku Rocco huntu ku un producer tambe di di Boneiru mi tin ku bisa kaminda ku nos a sinta papia di diferente kos tuma kontak ku e personanan. Na augustus nos a kuminsá film dianan largo, dianan ekstremadamente largo, pa despues e ora nos tabata deseá pa lansa esaki aña pasá mes, pero na momento ku bo ta mira e, pa mester parti di e eindproduct, bo kier, bo ta deseá pa eigenlijk duna algo un tiki mas profeshonal, un tiki mas mihó, falta esaki, falta esaya, dus ora ku bo ta wak un draft di e film, esei no ta e final. Esei ta djis un parti di dje. Djis, ya. Dus pa e ora nos por yega na eigenlijk djesun di mart kaminda ku nos a lans'é ku ta e aña aki. I promé ku nos yega na e parti di vishon pakiko tur esaki, Rocco tambe ta interpretá e theme song di e produkshon aki. Komo artista, komo un hende ku un talento asina grandi ku ta su momento den momento aki a forma parti e theme song aki, kon el a keda hinká i kristalisá den otro? Sí, dus komo parti di eigenlijk mi rason segun ami e kantika, e kansion tabata kla promé ku e film. Mirando ku nos tabata tin diferente palabranan tambe ku nos ta usa den e film, nos a trese esaki bek. Nos a konektá nos mes ku Dwight Leoneta, kaminda ku e ta e persona ku a kompositá esaki. I mas ku klaro nos a keda brainstorm un par di siman largu tambe over di e nòmber. Anto na momento ku nos a bisa e nòmber, e nòmber di e di e kantika, di e kansion ta bira tambe e nòmber di e film. Dus e ora e e kantika ta bira e soundtrack di e film. Dus imaginá bo kon eigenlijk e ta keda desaroyá na kada momento ku bo ta sinta huntu. I despues e kantika tabata un kantika asina bunita i nos a bisa gewoon e kantika ta komplementá e film. Dus bo no por wak e film sin wak i skucha e kantika. Masha great mes. Bo ta hasi mi mas kurioso pa wak pasobra e tin un bunita titulo Mi Rason. Mi rason pakiko mi ta aki. Mi Sigur ku rason si. kon m'a lanta. Mi rason bo ta pone den tur kaminda. Eksaktamente. I Hopi mi rason bunita. dikon nos ta traha asina pa Eksak, Aruba dikon nos ta tambe. sinta awokinan. Juist. Kiko ta e rason pa nos por komprendé i Kompartí e informashon aki huntu ku bo. Sigur ku si. E vishon general di e henter e produkshon aki pa bosonan komo ata. Sí, e vishon di nos ta eigenlijk, manera ku mi a menshoná kaba, ta pa konektá ku nos komunidat, trese un tiki nostalgia bèk. Nos sa ku e generashon nobo no ta rekonosé esaki. Mi tin ku bisa kaminda ku mi a laga mi mesun yunan ku tin diesinku i diesun aña pa wak e film. Kiko nan ta pensa? Kiko ta otro reakshon di nan? Eksaktamente, nan mes ta bisa, Nan no sa mes kiko ta un kiniki, bijvoorbeeld. Dus ora ku nan a mira ku e parti di e, bo sa bo ta mucha ta kore den mondi, Kore e pia parti bou. pia bou, kon asina. Mi yunan si a lanta na Boneiru ku ta algu diferente ku Aruba, pero mi tin ku Oké, bisa ku Aruba ta. e nannan ta un tiki diferente. Dus nan a mira sierto di e kone e nan si nan a lanta kuné, pero ora ku nan a wak e film nan a bisa esaki ta nesesario pa nan amiganan wak. Dus bo ta mira tambe ku e ta hopi importante pa trese esaki ku pa e generashon, pa eigenlijk nos komo Ofisina di Turismo, nos ta biba di turismo, Aruba su ekonomia pilar ta turismo, anto e ta importante pa eigenlijk generashon nobo tambe wak dikon nos ta hasi tur lokual ku nos ta hasi. Den e par di sekonda nomas ku falta E produccion ki lo ta bay mi ta magina sigur pa tur scol pa nan por wak na Sí, scol. nos a haci esey tambe, caminda cu nos a conecta cu e basisschoolnan, nos a manda esaki sigur pa nan, cu nan por den nan momento di pausa of algo asina, pa motiva e muchanan pa nan laga nan wak esaki. Sí. Bunita. Darclene, hopi hopi danki pa comparti cu esaki. Nos tin mas papia conta bo, ki rato nos ta papia cu e artistanan mes pa nos tende di nan experiencia. Y y hopi bunita. Hopi hopi danki pa comparti y nos ta keda cu otro Sigur ainda cu si, si. durante e programa special aki. Nos ta bay continua cu mucho mas. Esaki ta nos mainta. Nos ta bek djis aki rato cu bo cu mas di nos invitadonan. Pero prome ke esey nos ta bay pa fitness. Welkom un bia mas den nos seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosette na aki na Hartley Fitness Coaching situa na Dakota Shopping Paradise y awe mi kier enfoca un rato riba ehercicionan simpel cu bo por haci na cas pa cuminsa warm up e curpa y asina toch tin algo di movicion den bo dia. Kere mi bo por haciele na cada momento di dia. Yes, nos ta bay cuminsa cu un workout of un ehercicio simpel cu bo por haci, cu nos por haci uso di nos pianan. Si bo por haci esaki, bo ta cuminsa march. Yes? Si acaso bo no por march, bo ta na cas, bo bo tin problema cu bo pia, bo rudia of algo cu bo no por para riba e pianan, e ora bo ta sinta y bo ta haci marches sinta riba bo stoel. Ok? Den un otro segmento lo mi mustra algun posibilidadnan pa esaki. Pero awor aki nos ta riba nos pia y nos ta bay march. Yes, bo ta pone bo music, un tiki intensidad, un tiki fun, anto nos ta cuminsa cana. Yes, pone bo smile riba bo cara and we gonna walk. March it out. Esaki semper bo por haci, e ta yuda bo pa start up, warm up. Yes, vooral mainta ora cu nos tin poco soño ainda of ora cu nos ta na trabou y nos mester un tiki energia. Yes? Awor ki nos ta bay haci? Nos ta bay cambia e movecion, nos ta bay stap na banda. Very good. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete. Wak mi mannan. Usando e man tambe ta duna un tiki mas intensidad. Bo por haci'e sin man tambe, just asina, pero usando bo man e ta duna bo mas intensidad. Very good, hala rosea, pone e smile. Very good. Y bo ta haciele por ta dos bia ocho. March it out. Hopi bon. Great job. Mi ta wak bo. Eso. Ban p'e. Lanta fe riba e stoel ei. Move curpa. Hopi bon. Te awor e man ta bai ariba. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete. Na mi ocho mas. Y ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. March it out. Awor nos ta bai stap na banda. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Ban. Hopi bon. Cinco, seis, shete. Awor e mannan ta bai ariba. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Hopi bon. Y lasto cuatro, tres, dos, uno and hold. Dus esaki ta algun stepsnan simpel cu bo por incorpora den bo workout, vooral pa bo warm up riba un dia. Bo sa, parti mahinta bo por haci, manera mi a bisa tambe, ora cu bo ta na trabou bo mester un tiki energy y kisas por ta anochi tambe bo ta traha den dia, bo no por train mahinta, bo por haci esaki tambe pa bo curpa ta den movicion. Importante ta move. Move pa no stress hopi menos. Si ta yuda nos echt pa nos tin un bida mas contento y mas fun. Ok, danki pa join nos un bia mas den Nos Fitness y nos ta topa otro next time. Shona no bai ningun caminda aki rato despues di e bon consehonan nos ta bai tin mucho mas pa bo edicion special awe bibi directo for di Aruba Tourism Authority no bai ningun caminda tur esnan cu ta en espera di scucha tambe entrevista cu Roderick Franken Rocco e ta in the house akinan cu nos aki rato ora nos ta back. E koe ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Wait, wait, wait. Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. They're worth it. Y nos ta hopi contento di ta akinan awe di compaña Aruba Tourism Authority for di prome di januari nan ta celebra tambe independencia riba nan mes diescinco aña y nan a bin ta haciele excelente, fabuloso cu awe nos por bisa cu Aruba ta un di e destinacionnan di mas gusta, mas stima. Y no solamente esey, enfocando tambe riba nos hendenan ya un par di aña caba cu nan ta concentra riba nos servicio, nos calidad y kende nos ta. Un rato pasa ya caba Darlene a cuminsa conta bosonan un poco di e produccion akinan cu recientemente prensa y riba plataforma social por a wak caba hopi informacion di Mi Razon. Esaki ta algo cu nos tambe aki den den nos mainta ta celebra cu nan. E razon pakico realmente nos ta destaca como pais Aruba. E razon pakico originalmente e turistanan ta kis pa bin kinan. Tin generacion di turistanan ta bishitando nos y no ta solamente pa e lamá bunita, transparente, hermoso cu nos tin cu nos beachnan blanco, mm-mm, e tin mas razon den dje. Pero hunto cu mi, un di esnan cu ta parti di e produccion bunita y grandi kinan, Roderick Rocco Franken ta hunto cu nos. Rocco, feliz mainta. Darlene un rato pasa ya ta tey caba. Nos ta contento cu awor aki nos si concentra un poco mas. Y by the way, bo ta embahador tambe, no? Di Ban Serio, cu ta un campaña cu ata tambe bin ta haci hopi añas caba pa trece hopi concientisacion riba diferente tereno. Ke men, bon bini! Feliz mainta, Rocco! Danki, Xiomara. Feliz mainta. Feliz mainta tambe na tur e televidentenan. Contento di por t'ey. Y awor ke mi ta wak Rocco mas di cerca semper nos ta rebiba nos pasado di nos bario, nos dushi bario. Entonces nos ta bay haci un episodio di esaki. Rocco, con con bin abo tuma e decision di ta parti di e produccion akinan? Bon, manera Derklin a bisa awor ey, tabata algun tempo cu nos ta brainstorm di con nos por trece cierto caracteristicanan di e Arubiano bek dilanti, e Arubiano, e e cos cu ta haci nos unico, e e e cordialidad cu ta bin asina natural di un Rubiano, bo ta lanta cune y bo no ke p'e bay perdi. Mi ta kere esey ta un di e motibonan di mas principal cu e turista ta keda bin Aruba, ta e hende, e Rubiano, e manera cu nos ta trata nan. Y no ta un secreto cu e generacion cu a lanta e pilar di Aruba tabata tin un otro mentalidad, tabata tin un otro upbringing. Nan nan a letterlijk trece esaki, pone riba su pianan. Anto anos cu ta e generacion cu a bin despues y e generacion cu a bin despues di nos, nos a bin haye caba. Anto e mentalidad ey sin cu bo sa e ta cambia. Anto bo no ke perde esey nunca. Mi ta kere esaki ta un manera hopi organico cu bo por trece dilanti. Anto pa bo nunca lubida di unda bo a bin, kico ta e cosnan cu ta haci bo apart di tur e destinacionnan cu nos ta competi cune y pa nos fortalece. E secreto di berdad ta su hendenan. At the end of the day nos por tin paisahenan bunita, manera mi a menciona, nos ta conoci pa nos beachnan, ta riba e top cinco di beachnan mas bunita na mundo. Pero at the end of the day ta e servicio, e prome impresion ora un persona sea ta bin cu barco crucero of avion, ora e baha anto e topa un Rubiano. Esey ta e prome impresion Rocco y mi ta kere den e produccion akinan boso ta destaca esey tambe. Kende nos ta, kende nos Rubianan ta y mi ta kere den varios produccionnan cu bo a yegi presenta cancionnan cu ta papia un poco mas di nos hendenan, Rocco bo ta trece e esencia ey, e identidad unico di yama bo mes un Rubiano. Corecto. E hende ta keda e cos central pa Aruba, e motibo pakico e turistanan ta keda bin. Bo tin, nos tin e bendicion cu nos tin repetitive guests, Manera ku bo bisa wori, nan tin dékadas por ta ta bin Aruba, anto bo puntra kada un di nan, nan ta bisa bo e hende. Por ta e beach ta e e e pakiko nan a bin promé, pero e pakiko nan ta keda bin ta e hende. I Darlene, esaki ta algo hopi bunita di e produkshon aki nan, kaminda ku bo ta destaká diferente, tin hopi highlight den dje, pero mi ta bolbe bai bèk nos hendenan. E ta hopi importante pa kada un hende eyfó sa Ku ora un turista aserká bo e momento ei bo ta Aruba. E momento ei bo ta embahador di Aruba. Bo ta supos di duna e mihó di bo na e turista ei pa asina ora ke bai plan atrobe, by the way no, e tin ku plan, hopi di nan ta hasi planifikashon. Un ta un ta di di ayera pa awe nan ta bisa ah mi ta bin Aruba. Anto pa nan kis Aruba bèk e tin di haber ku su hendenan. Sigur ku si, Xiomara, mi tin ku bisa ku e ta asina tambe. Caminda cu mi mes ta topa cu hopi di nan, hopi repeat guest. Ami for di chikito nos tabata bishita nan bisa un di e low rise hotels nan caminda cu nos ta bay nan cu tin e time share anto bo ta topa cu nan aña tras di aña y ainda bo ta topa cu eigenlijk awor ki nan ta hasta treciendo nan nietonan. Dus imagina bo con e generacion a crece anto con nan famia tambe ta crece y nan ta keda trece nan y ora bo papia cu nan nan ta bisa I'm so happy to see you pasobra nan ta bisa e ta bay over di e persona no dus Ora ku bo ta wak otro bo ta haña un rekonosementu i rekonosementu gewoon di tei presente. Anto esei ta hasié aun mas ainda pa nos komo Rubiano pa mustra ègt ken nos ta. Pasobra Aruba, nos hendenan, manera ku mi a menshoná tambe awor, bo por a nase unda ku ta, pero ora ku bo ta na Aruba nos ta konsiderá bo Rubiano pasobra bo ta aportá na nos isla. Dus ta p'esei tambe ta importante pa eigentlik e produkshon aki yega tambe serka e Otro hendenan ku no a nase na Aruba pero ku ta sinti nan mes Rubiano i pa mira kon eigenlijk Aruba tabata antes anto kon nos ta deseá tambe pa no pèrdè esaki pasobra esei ta parti di ken nos ta. I esei ta e parti hopi importante no. Nos hendenan ta e klave importante den tur e hermosura e beyosura ku nos tin rònt di nos isla nos hendenan ta keda e e punto esensial Pa e persona ei ku ta kis pa bin Aruba pa gasta miles i miles di florin, pasobra Aruba bèrdat no ta barata, pero tampoko nos no por bende nos mes barata, pasobra shonnan loke nos tin pa ofresé. Vooral e parti importante, seguridat, e amabilidat, e kariño ku nos ta duna nan, nan no ta haye den Karibe otro kaminda. Ku tur rèspèt pa tur otro isla, pero loke nos tin akinan ta bal diamante, no oro, diamante. Anto ta lin den e produkshon akinan ku bosonan a pensa riba djele, Boso brainstorm. Di biaha mi ta imaginá ku boso pensa Rocco. Pasobra Rocco ya ta embahador kaba di boso programa di Ban Serio. Sí, nos a sinta, nos a sinta un par di dia eigenlijk ekstenso sinta pensa, brainstorm kiko nos por hasi, manera ku Rocco a menshoná kon eigenlijk bo ta trese e mensahe serka nos komunidat pasobra ku e no ta fásil tampoko, no? E no ta fásil mirando ku nos komunidat ta hopi diverse, e ta diversifiká. Pero e esencia ta keda pa nos trece e historia bek, pa nos trece e parti enanan bek. Nos cada un tin yunan chikito, otro generacion, otro pensamento, pero kico tabata importante pa nos, tambe tabata importante pa nos mayornan, tabata importante pa eigenlijk nos, bo bisa abuelonan, anto pa nos no perde esaki cu ta nos historia, ban trece esaki bek. Anto Rocco mas cu claro ora el a conta ami tambe y eigenlijk den tur e brainstorm con el a lanta Kon el a krese di ta un deportista, pero despues e no a logra destaká kompleto den esaki manera ku el a deseá. Anto ora ku eigentlik mi ta kere e mes konta esaki, pero e ta bisa ku e no tabata sa ku e por ta un kantante, pero awe mira kon eigentlik Mami Aruba a dun'é tur su oportunidatnan i ku esaki a bira parti di su bida normal awor aki nana ku e ta un artista. Dus esaki tambe ta mustra tambe kon hopi eigenlijk Aruba tin pa ofresé nos kada un di nos, ounke ku hopi di nos ami mes a bai afó bai studia, pero bo ta mira tambe e esensia kaminda ku bo kier bolbe bèk pa aportá i pa bo sigui eigenlijk yuda bo isla Laga nos bisa desaroyá den un manera ku tambe ta duna nos siguiente generashonnan e oportunidat pa nan por sigui tambe, pasobra nan tambe tin ku sigui eigentlik ku nos isla. E stabilidatnan ku nos tin, e posibilidatnan. Kisas nos mes den nos mesun kas nos no ta balorá loke nos tini. Hopi kisas ta asta krusa lamá, ta bini, ta riesga nan bida pa bin akinan pa un mihó futuro. Pasobra en bèrdat nos pida baranka e punta riba mapa di mundu ei Ta duna hopi posibilidat, hopi soñonan pa bira realidat. Hopi ta esnan ku a lanta krese kinan dunando danki na e oportunidat ku nan a haya i otronan ku por a bai bini i haya mes oportunidat. Ke nos esta agradesido awe Rocco di ami ta bisa semper loke nos tin komo ingrediente di hasi nos e Rubiano mas aun ta e parti ku nos ta hendenan humilde, nos ta hendenan eigenlijk down to earth. Anto esei ta hasi nos úniko ora ku e bishitante bin, ku nos por papia den tur e lenganan ku nos ta papia, pero ku nos semper ta amabel i nunka ta falta e humor. Nos rubianonan semper tin bon humor. I esei ta loke ta destaká entre otro di nos. Sigur, sigur. Algu ku bo menshoná i ora bo pens'é bèk e ta e ta manera natural, no? Ku ku un arubiano ora bo kombersá ku otro semper tin joke ta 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 bai in between di e kombersashon. Pero e asina, asina nos ta, asina nos a lanta. I i i manera ku bo a menshoná e posibilidatnan ku Aruba, un isla asina chikitu, tur e posibilidatnan ku ku ta wòrdu duná na nos, bo por logra práktikamente tur kos ku bo kier riba e isla chikitu aki. E ta duna bo tur e oportunidatnan, tur e toolsnan i e ta inkreibel pa pensa tin biaha nos no ta bibando kinan, tin biaha bo ta bo ta bo ta lubidá tur e e e e bendishonnan ku nos tin. Nos ta asina kustumá kuné, e ta un normal pa nos, pero tin biaha nos tin ku sit back, pensa i yama danki. Yama danki na tur e posibilidatnan ku Aruba ta duna nos. No tin nada mas dushi ku nos isla. Nos tur ku a biba òf studia òf a bai afó un tempu, Ora bo ta leu di kas, bo ta sinti el e profundamente, e nostalgia di bolbe bèk bo kas. Anto bo ta imaginá bo e turista ei ku nos tur ta wak e bin por ta dos, tres i òf otronan mas be pa aña ora aki pasobra tin di nan asta kumpra kas kinan. Bo ta imaginá bo ku nan ta bai nan kas. Pero tòg nan ta sinti falta di Aruba. Ante sentimiento ei di orguyo nos mester sinti. Ke pida baranka aki no ta ami so, no ta Rocco, no ta Derlin so, ta nos tur ta hasi el posibel i huntu nos por trese e Aruba ei ku nos ke mas serka di e kurason di e hende ku ta bishit'é. Pero pa nan stim'é manera Derlin a bisa, pa mi ta importante pa nos duna rèspèt, balor nos pida baranka, pero nos mes tin ku kuminsá planta esaki sí. Pa nan tambe por tin rèspèt i balor pa nos bida baranka. Anto Darlene, importante ta den e produkshon akinan ku boso bai over na hinka e yu tambe di Rocco den esaki. Ke men bo di, mm, nos no ta para ketu kinan no, ban hinka e yu tambe. Mi tin ku menshoná Xiomara, no ta solamente e yu, pero e mama i e padrastro tambe. Tur a bai den e produkshon. Tur a bai Ta den e mihó pa produkshon. hinka ful madiki den dje. Pero bo sa, Xiomara, nos tin ku bisa tambe ku na momento ku nos ta sinta pensa kon nos ta bai hasi esaki, Nos tabata deseá pa eigenlijk e produkshon ta wòrdu mirá mas outéntiko posibel. Dus imaginá bo ku bo ta bai buska aktornan pa bai hunga un ròl manera bijvoorbeeld di di Rocco, bo no lo por, eksakto, bo lo por hañ'é pasobra bo tin artistanan ku por hasié, aktornan ku lo por hasié, pero e sentimentu enanan di e manera ku nan tabata traha ku otro òf ora ku nan tabata den e sinnan huntu asina orgániko, Mi ta kere bo no lo por a logra esaki ku un aktor ku tin ku lesa un script. Pasobra mi tin ku bisa awor nos a menshoná nos a traha riba e script, pero e script einan a desaroyá na momento ku nos tabata bezig tambe ta hasi e produkshon. Dus bo tin e riba papel, pero na momento ku bo ta wak sierto konan kon e ta bai, bo ta sigui riba dje. Dus enanan a bin tambe e parti di piano kaminda ku ta wak tambe den e film bèk ku Zevi ta toka piano. Enton dje nan nos a pensa kon nos ta bai trese esaki bèk den e film. Dus Un script ta desaroyá na momento tambe ku bo ta bezig ku e pelikula. E ta eigenlijk pa mi mes e tabata un eksperensia úniko i mi ta kere pa Rocco tambe esaki ta ta inkreiblemente di mira kon tambe i i Baba Yigi bisa esaki tambe eigenlijk den un entrevista kaminda bo tin un rèspèt pa esnan ku ta tras di e kamera, esnan ku ta mira lokual ku eigenlijk nos no ta mira, anto ku nan ta bisa no, nos tin ku bai take another one òf ban hasi un otro scene di un otro mensahe ku nos ta prueba di trese dilanti. Dus pa e parti aki nan sigur sigur Zevi a hasi un tremendo trabou di eigenlijk hunga su mesun tata. Anto hopi orgániko ku ta su promé biaha, pero hopi great tambe ta el a duna di su parti un mucha hòmber hopi simpátiko tambe. Dus esaki tambe bo ta mira bek. Dus nos ta sumamente contento cu e casting, cu tur esnan cu a forma parti di dje, cu den trayectoria tambe cu nos ta bezig tin hopi scenes cu no a yega na e final eigenlijk, pero simplemente hopi great experiencia, pero tambe e mensahe t'ey sigur. Wel, aki rato ora nos bolbe, mi pregunta ta bay ta, tin mas Di e produccionnan ki na caminda e aña aki? No, mi ta hayele leuk pa nos haci series di esaki, pasobra e ta algo cu ta bale la pena pa nos mustra diferente escenanan den nos bida, pero pa mustra e Rubiano ey cu ta duna asina mes di su propio, mi ta bisa, identidad, di su di su cariño, di su esfuerzo pa laga e bishitante sinta na cas, e ta sintiele na cas. Anto esey ta locual cu aki rato Darlene ku Rocco ta bek ku mi pa mi bai konta un poko mas kiko ta next coming up. Pasobra e produkshon ki ta amazing, pero nos ta bai tin mas. Keda bo ku nos, aki rato nos ta bek. Mi rason pa ta un artista awe ta nase for di e amor pa nos kultura. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Arubinsens ta kompañá bo riba e kaminda di deboshon aki. Preparashon berdadero pa Siman Santu no ta susede pafó, pero den e silensio di nos kurason ta un tempu pa laga bai, kura i renobá nos fe. Sensia di amor di Maria, un aroma suave ku ta brasa bo orashon. Bela blanku pa iluminá bo djadumingu di rama. I no por falta bo bela biña, un símbolo di preparashon i reflekshon durante Siman Santu. Un variedat ku ta inspirá bo deboshon. Rosarionan, belanan i e imágennan religioso di mas bunita ta esperá bo na Arubinsens. Bin buska esun di bo. Nos ta warda bo na LJ. Smith Boulevard, 106, di nuebor pa shetor di anochi non-stop. Y nos ta bek akinan for di Aruba Tourism Authority awe cu nos ta celebra hunto cu nan ya for di comienzo di aña pero tambe nos produccion nobo e produccion akinan di Aruba se ta di nos tur pero danki sigur na tur esnan cu a logra hinca esaki den otro. Chemey ta hunto cu nos un biaha mas. Roque ta keda kinan pasobra awor e nos haci un pregunta. Anto e pregunta ta si despues di e short film akinan ta bay tin mas. Ta bay tin mas pa destaca nos hendenan, pa destaca kende nos ta, con duro nos ta traha y tog, manera mi a menciona, ke bon humor e nan, cu e carisma cu nos tin como nos hendenan. E cordialidad. Nos ta bay tin mas di esaki, enton Jamey, awor ta na beurt pa abo contesta si ta bay tin mas di e short films akinan. Awel, Xiomara, sigur cu si. Nos ta invita pueblo di Aruba pa keda pendiente pa fin di aña, unda sigur nos lo tin mas. Wow, Jamente, esey ke men cu Rocco ta bay tin mas e produccionnan ki ta wara bo na caminda. Esey ke men ta bay tin trabou. No, bay tin. Y boso kico, bo ora cu menciona cu a hinca casi full bo famia di produccion akinan, pa e ta mas original, no? Sí. E, e, manera bo menciona, den un forma mas natural, nos ta haci posible cu e ta echt bibo e produccion akinan. Dus esey ta nifica cu bo famia tambe ta into it awo, awo ta wak ke bo bin ta haci ora di ban serie tur e, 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 e videonan cu bo sinta graba. Awo nan ta sinti tambe kico ke men destaca e producto cu yama Aruba. Con a nan mes experiencia si, si, si nan a papia cu wi nan a gusta esaki? No, sigur, sigur. Pa mi yu vooral e tabata un experiencia, eigenlijk pa mi tambe, pasobra pelicula no ta algo cu mi a yegi haci prome cu esaki. Y mane Derklin a bisa awor mi a haña un extra respet pa pa locual ta trata filmmaking, e trabou su tras, cuanto detaye bo tin cu tene na cuenta cune, e tempo. Tin asina hopi shotsnan cu a wordo haci y cu no a drenta e final cut, bo ta, pero tur esey tin su pakico, mi ta kere e den e editing nan kier tin mas, como ta bisa, mas producto pa nan por edit cune, dus, pero un respet, anto e tabata un experiencia hopi great di di wak mi yu acto como mi. E Reki, manera awor nan a menshoná Reki, Reki eigenlijk ta e nòmber ku mi mama tabata yama mi na kas. Ora ku mi tende Reki ta pasobra un zundra ta bin su tras. Dus pa wak mi yu aktua un parti di mi bida konhuntamente ku mi mama, mi padrastro tambe, el a hit home. El a hit home sigur, e ta hasié aun mas speshal, anto mas natural tambe. I esei ta parti bunita di mustra kende nos ta. E manera mi a menshoná, esensia di ta un rubiano ta bai den su humildat, den kon duru nos nos a lanta ta traha, ta studia, i esaki ta parti di nos. I esei ta e bunita di e produkshon akinan, Jamey, ku awor aki ku bosonan ya ta pensa riba mi ta bisa atrobe otro produkshonnan den meun sekuensia ku nan ta ta dun'el rèspèt, ta dun'e realse. I esei ta unda nos ke bai, pa nos sinti nos mes, ora nos bai produkshonnan ke, sinti nos mes orguyoso kende nos ta i kon anos por duna esei bèk na eksperensia di bishitante. Sigur ku si, sigur ku si, Xiomara. I manera ku Derglin tambe a menshoná, nos ta purba tambe di tur produkshon ku anos di ata tambe ta pone eifó, ku ku e ta un produkshon lokal ku lokalnan òf at least nos ta purba di di involukrá abc, islan abc tambe den djele i manera pa bisa e ta pa semper nos ta hasiel pa nos komunidat rubiano. Idea djamey ta ku esaki e produkshon akinan tambe lo bai ta por ehèmpel mi ta puntra den un waiting room por ehèmpel di airport e lo bai ta na hotelnan tambe pa e turista por wak Kiko nos ta para pele di e One Happy Island kinan e ta bai ta por ehempel den Caribe rond e lo wordo usa como material pa nos por bende nos Aruba? Wel, Xiomara, e pelicula eigenlijk tin berdad su subtitles den ingles, dus mi ta kere esaki ta un punto Ku bo a bring forward ku bèrdat nos no a pensa erover pero e lo ta algo sigur ku si ku nos por usa manera bo a bisa pa. Pa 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 mustra nan kende nos ta Korekto. no ke esaki ta Aha. algo komun di nos isla. Asina mes. Great idea. Hopi Wel bon. awor nos a hasi al'e, djis ke nos a bai Secaronel, nos a bira Aha. eskina. Pero atrobe e ta algo ku nos mester sinti nos mes djamey Claro. hopi orguyoso ora ku e bishitantenan ta bin i ta bisa bo kon hopi estima e lugar aki. Sí. Ami tin ora mi ta keda manera mi no sa ki pa kontestá. Mi bisa nan thank you pero e ta algo grandi ora ku un hende ku no a nase kinan, no a biba kinan ta tuma esaki komo su kas. Mi ta kere einan boso ke bai tambe pa mustra kon original nos ta. Korekto, kon outéntiko nos ta. I mi ta kere tambe Rock a menshoná esaki, e ta nos hendenan ku ta hasi Aruba asina úniko. E ta e playanan ta bunita Pero e ta nos hendenan cu ta haci cu Aruba ta asina grandi. Y kisas hasta, esaki ta un otro idea, den esnan cu ta haya trainingsnan, esnan ta, ami ta yama nan, esnan cu ta e cara di Aruba, Den e industria, e sector di horeca, e industria hotelero, e industria kinan di turismo, cu nan tambe por wak e produccion akinan, kisas den nan trainingnan, pa nan comprende kico nos kier para p'ele. Sigur Kende cu nos si. hendenan ta y cu nan por us'ele den trainingnan tambe, pa mustra hasta esnan cu ta bin busca un miho porvenir akinan, cu ta bin traha akinan, Esaki ta nos hendenan, esaki ta parti di nos kultura, nos tradishon, nos historia. Mayoria di nos hendenan a lanta asina aki. Ke mei ta importante pa nan komprondé dikon nos hendenan tin e karakter i òf e forma ku nos ta akinan riba nos isla. Sigur, Xiomara, nos ta bin invitá bo traha ku ata. Asina mes, no, bo a bis'é perfektamente. I esei ta e parti bunita ku ora ku nan wak nan ta komprendé un tiki mas ken e rubiano ta. Pasobra kada isla tin su tin su konan típiko, úniko, su karakter, su forma di ta hendenan i nos ta sinti el e manera ku bo ta kinan. Manera bo yega, manera mi a menshoná un rato pasá, ora bo yega airport esei ta e promé impreshon kaba òf ora bo baha for di e port kaminda ku e krusero tambe ta mara e na ora nan baha ta nos hendenan nan ta topa. I e ta importante pa kada un di nos sa Esaki ta, ami ta yam'el e karta di mas poderoso ku nos tin den nos man. Kon anos ta bai trata e bishitante? Sigur ku si. Meskos pa bisa, pa nos tambe ta importante pa subrayá ku esaki ta, meskos Xiomara bisa, e ta un un responsabilidat kompartí di di tur esnan ku ta traha direktamente den turismo, pero indirektamente e ta loke nos tur ta hasi huntu. I bo sa loke mi haya great ku ultimo tambe Ronel a sinta na mesa ku Rei Willem Alexander i otro partnersnan tambe ku a sinta, hasta aktivistanan a sinta, anto e preokupashon di mas grandi a bini ku nos ke pa e persona biba un eksperensia úniko, no un eksperensia unda ku nan ta bai por ta sinti nan mes demasiado riba otro pasobra no tin lugá mas pa bishitá, no tin lugá mas pa bai ku ta demasiado overloaded ami ta yam'el ku turista, pero loke a papia tambe den esaki mi haya great ta ku nos bishitante mester sinti nan mes kontento na kas, pero kon nan ta hasié ora nan haya e feedback di nos hendenan, ke nos hendenan mester ta felis, si nos hendenan no ta felis nan no por transmití e felisidat, e loke nos a papia den un komienso. Anto esei ta e parti bunito ku bosonan ke mustra ku, ey, we can be one happy island, pero nos hendenan tambe ta importante pa nan ta felis den nos propio kas. Sigur ku si. I anos tambe na ata nos ta bisa un Aruba dushi pa biba ta un Aruba dushi pa bishita. Dus semper e enfoke ta bai keda riba nos hendenan. E ban serio tambe ta kontinuá, ta bai ta sigui. Mi sa ku ta ta dependé tambe relashoná ku sierto momento, aktividatnan i tambe kosnan ku nos por share ku otro. Manera awor aki mi ta imaginá ta bai sali uno di kampamentu, pasobra atrobe ban serio ta konsientisá riba ey, nos por bai kampa, have fun, pero bo no por susha nos beachnan. Esei no ta konta solamente pa esnan riba tera, pero esnan tambe ku ta bai ku boto, N ke kòrda nan, no susha e lamá ei, pasobra nos ta dependé di e bida marino tambe pa nos ta den balans. Ke men esei ta bai kontinuá? Korekto ku si, produkshon ta bezig, ta kla. Kier men fin di mart, mi ta kere pa otro siman nos mester tin nos kampaña on. Kier men keda pendiente tambe pa esei. Pero sigur ku si, manera pa bisa Xiomara, nos ta enfoká semper riba mantené i kuida Aruba. Sí. Ta hopi bunita mes. Djamey boso sigui hasi esaki posibel. Un rato pasa Ivana hasi pregunta tambe na Gerlin unda tur esaki lo bay wòrdu usa. Dus unda tur boso pasa e produkshon akinan. Por sierto ku despues ora nos kaba den nos mainta E produccion aki lo bay den aire. Ke men si abo ke wak e produccion aki, na final di nos mainta, danki nos coleganan ta bay pone esaki pa tur hende por disfruta di dje. Pero pa mi mas hopi hende wak e, mas miho e ta. Claro Unda cu si. tur e lo bay pasa? Awel, e ta mescos pa bisa Xiomara, e ta pasando ya caba tur djaranson y djabierna shetor riba Telearuba, masha danki pa esey tambe, pero e ta disponibel, si bo no por warda ya caba e ta disponibel riba nos YouTube, Oficina di Turismo. Ora e por wak e cancion y por tambe wak e pelicula. Anto e cancion tambe ta idea cu nos ta bay traha haci hopi mas cu nele, tin e plan grandi pa e cancion kinan? Claro cu si, e cancion pa nos tambe e ta hunto cu e produccion, e ta complementa e pelicula Sina Bunita, pero tambe E kansion pa nos ta importante pa e keda biba full durante e aña kompleto. Kier men bo lo bai wak mas di e kansion. Si, sigur ku si. Mi ta gewoon hopi kontento ku boso team, ku bosonan tur ta brainstorm i hasi esaki posibel. I kende mas ku Rocco. E reki chikito ku bo tabata den produkshon akinan, pero ku un hende di bèrdat semper, semper e tin un amor pa su isla, pa su hendenan. I atrobe esei ta e tipo di mensahe ku nos ke mustra, ku nos hendenan tin amor pa nos isla. Ban demostrá esaki, shona, den kada produkshon ku nos lansa, karga esaki, share, pone ta algu leuk. Ami mes ta bai wak ku mi por bai share esaki riba mi page, pero pa mustra bishitante ei kende nos ta di bèrdat. Keda duna e servisionan pasobra ta hopi importante i mas i mas nos ta wak ku Aruba ta halando pa bira e number uno den e destinashon tambe ku nos kier pa nan keda bini pero pa nan sinti nan mes na kas nos tin ku brinda nan e seguridat akinan. Un rato pasá bo a menshoná algu hopi importante riba Dia Internashonal di Turismo aña pasá na sèptèmber kon a brainstorm kon a nos por sigui brinda e outentisidat di pais Aruba. Mi ta imaginá ku esei tambe lo ta e kaso e aña aki ku ta sigui enfoká riba e puntonan kisas ku nos ke drecha, bosonan lo sigui enfoká riba esei? Klaro ku sí. E aña aki atrobe, sèptèmber, ta nos luna dediká na turismo, unda meskos Xiomara a menshoná, nos lo sigui traha riba diferente puntonan. Semper ta bai tin reto i nos ta bai traha e ora ei huntu ku nos partnersnan. Nos ta invitá ful nos partnersnan, kier-men di Triple A te ku hotelnan, pa sinta huntu ku nos i pa nos tur siña un tiki mas di turismo i kon nos por hasi esaki mihó. Esei ta idea tambe ora ku ta e Dia Internashonal di Turismo, pa tur boso partnersnan por sinta huntu anto brainstorm tambe i trese kisas ban pone puntonan ku nos tin ku drecha, pero solushon tambe bei deze. Esei ta e idea, esei semper ta e idea pa huntu nos nos ta invita diferente oradornan. Aña pasá ta tin un orador speshal di Hawaii ku tambe ta un destinashon ku tambe tin su retonan, unda nos tur por siña huntu, no? Nos ta kompartí, nan a kompartí di nan banda i anos tambe por take away hopi di Hawaii, nos por siña hopi di nan situashon. Kier men esei tabata e idea tambe aña aki. Sigur ku si. Fantástiko. Rocco, mi ke lag'é pa asina aki bo enkurashá tur hende pa no pèrdè kende nos ta, no lubidá kende nos ta. Una ku bo bai eifó, Hopi biaha nan ta ni kòrda nos nòmber, pero nan ta bisa e gai e cheke di Aruba. Anto nos nos mester sinti nos mes orguyoso di loke nos tin. Hopi biaha, vooral e generashon nobo ki nan, ta bisa muchanan di awendia ku ta kai bou mi meu yu, nan ta wak hopi kos di afó, ai Merka, Europa, pero what about bo pais, bo isla chikito ei ta mas poderoso di loke nan mes ta pensa. Sigur, sigur. Anto un manera pa hasi esei ta bibando kultura, mantené tradishonnan, E kustumbernan ku nos a lanta kuné, nos no mag di lubidá nan. Mi ta kere Aruba ta un isla multikultural. Nos tin nos bendishonnan pa ta un isla multikultural. Nos ta asina, komo ta bisa, kordial ku tin biaha nos ta willing pa asta laga e turista sinti su mes mas na kas, pero nos no por lubidá ku nos no mag di pèrdè nos outentisidat, nos no mag di pèrdè loke ta hasi nos úniko, pasobra esei ta e motibu pakiko nan ta keda bin bèk. Dus, keda fortalesé esei, keda kòrda nos hendenan riba nos maneranan, nos tradishonnan i pa e futuro generashonnan tambe por por lanta den e mesun esfera ei. Wow, fantástiko! I nos ta keda pendiente tambe pa e produkshonnan di Ban Serio, ku ta un produkshon, ami ta mi ta yam'é netamente pa konsientisá, pa no lubida nos, bo sa, nos tur tin eigenlik un deber ku Aruba pa kuid'é, pa mantené, pasobra nos kier traspas'é pa e otro generashon, pero e ta nos deber di kuida nos pida baranka. I si nos no kuid'é, un otro hende por kuid'é pa nos, shona. Anto e produccion aki tambe lo continua di ban serio cu mi ta hopi contento di wak nan. Hopi creativo, hopi dinamico, pero cu e mensahe cu nan kier den dje. Danki na bosonan awe pa permiti nos ta kinan cerca boso na Aruba Tourism Authority, pero tambe pa papia di un produccion asina bunita Cu un mensahe asina importante den dje poderoso mensahenan. Despues di e bon conseho aki rato nos tin mas pa bo papiando awe di un produccion cu ta di kita sombrecionan. Aki rato nos ta bek. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta bek bibo y directo for di ata, caminda nos ta conversando awe riba un bunita produccion cu ta hiba e titulo Mi Razon. Un rato pasa Xiomara a haña oportunidad di haña henter e historia tras esaki, inspira pa un hoben talento den su musica cu cantamento. Pero hopi biaha un cantante no por y no por bira grandi sin ke tin un producer di musica su tras. Tin biaha bo tin cantantenan meta si tuco. Esei tin. Pero tin biaha bo tin ku konsentrá i duna otro hende ku ta bon den su arte, ku ta e parti musikal, pa asina ki krea algu ku abo tin den mente. I p'esei awe nos tin Dwight Leoneta. Kon bai Dwight? Felis dia Ivan. Felis dia. Kontento di tin bo huntu ku bo, ku nos. Un plaser. I tambe Jemmy a keda sinta. Asina mes. El a keda sinta, no bai over. Bai over. Jermaine, hopi hopi danki pa nos kontinuá ku e bunita proyekto aki. Laga nos bai di biaha serka Dwight, kaminda ku a eskohé Mi Rason i abo ta e persona ku e parti musikal ta den bo man. Sí, korekto. Pa mi ta un plaser i honor di por ta e produktor di e tema aki ku a kondusí ku a bira finalmente e theme song pa e pelikula. Tabata un proceso creativo hopi nice, diferente fo'i loke cu mi ta haci, pero ya pa un par di aña caba mi a cuminsa purba manera di tur forma pa expande e conocimento musical, expande, experimenta cu diferente proyectonan, anto esaki tabata un proyecto cu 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 sigur m'a brasa cu tur mi amor cu mi tipo muziek anto purba trece esaki. Mainta ora nos a combersa cu cu Dargelin el a bisa cu e cancion aki tawata te un tiki prome cu e pelicula. Si, inicialmente e cancion a bin prome cu e pelicula. Normalmente ta andersom, pelicula ta prome y despues Si, bo ta bo tin e busca un team pelicula song y ora p'e. mi ta bin traha un cancion pa e Corecto. pelicula. Pero mi ta kere segun e proceso creativo tabata canando. E idea a bin pa bo sa tòg hasié huntu ku un pelíkula, un short movie ku a resultá bunita tambe i ku ta trese mensahe manera e título dje kantika ta bisa, Mi Rason. Ora ku abo komo persona ku ta traha e músika, mi ta imaginá nos amigo Rocka ta bin seka bo, ey esaki ta mi letra, e ta yega seka bo kuné. Mi ke traha algu di dje. Kiko ta e momento e ta bai kuminsá hunga den bo mente pa mi ta maginá ki tipo di kansion bo kier? Sí, hopi bia. Kiko ta e mensahe? E kada, bo mester kada kada kansion tin su karakter. Kada kansion por ta ta mesun ritmo pero kada kansion meskos ku nos kada un por ta nos ta dies ruman pero nos kada un tin nos karakter. Anto den e kaso di di e kanshon aki nos haña informashonnan òf e e deseo di ata den e kaso aki kiko e mensahe ku mester wòrdu riba. Anto di mi eksperensia e e ta un dje kantikanan ku mi a traha mas lihe. Mas lihe. Mas lihe, si. El a tuma el a tuma tiki tempu dor ku e ta un inspirashon puru. Bo no tin, no ta un fantasia, lanos pone asina aki. E ta un, e ta un, tur e kada letra di e kanshon aki ta papia di kon Aruba ta, kon kon Aruba su hendenan ta. E ta puro realidat, anto e realidat bo no por skonde be. Anto e ta un un proseso di kreashon hopi bunita. Pa kontestá Ivan su pregunta, kada biaha ta diferente. Dus tin biaha bo tin e tópiko, tin biaha bo no tin e tópiko, tin biaha bo tin e título, e letranan ta bini despues, òf tin biaha bo tin e letra pero bo no tin e título. Dus kada, kada, kada proseso ta diferente. Hopi bon. E Jemey, di parti di ata boso a escoge dos talento asina riba nivel ya caba Rocco tawata parti como embahador di boso produccionnan cu mi ta ñe ta hacié hopi great cuminsando for di esun Ban Serio hopi hopi nice pero a yega na e momento cu cu señor Dwight Leoneta tambe ta bin den wega. Sí. Con esaki a reflecta acerca bosonan? Awel, Ivan, manera bo a menciona, Rocco ta embahador di Ban Serio, Pero patras di hopi di produccion di Ban Serio tambe nos tin Dwight. Kermen e ta algo cu naturalmente a sosode mirando cu nos tin tambe hopi tempo trahando cu Dwight y Rocco. Dus mi ta kere e keuze tau ta natural, right? El a pasa, nos ta mane ken ken mas? Like no tin Ken niun hende miho mas. pa hacié na e Yes, momento correcto. aki. Dus asina mes. Tin algo ku bo ta mira spesial den Dwight ku ta fit den boso den boso merkadeo? Klaro ku si. Mi ta kere meskos Dwight tambe a menshoná, el a bin natural i loke Dwight tambe ta hasi semper ta bin di un kaminda di di djis yen di amor. Dwight mes ta bibando hopi aña na Aruba, pero me ku e por skibi un kanshon dediká na Aruba asina bunita. Asina auténtiko, mi ta kere esei semper nos ta wak den djele. Hopi bon. Bai bek serka bo Dwight, kreando e músika ku tin ku bai karga e e komposishon. Tin momentonan den dje ku ta bisa, ey akinan nos ke pone un tiki mas bass òf nos ke tin un tiki un drum òf un maraka òf un tambú. Kon esaki ta prosesá den bo den bo kreashon na e músika ku ta bai karga e kanshon aki? Atrobe kada bia ta bai ta diferente, pero una bes ku bo tin e vishon i bo komprendé loke ku den kaso ki ata ta deseá, e mensahe tras di kada produkshon, ya den mi kabes di un of otro forma e ta e ta e ta e ta bin dilanti. Anto naturalmente den konsulta semper bai den kaso ki ku Rocco, den ki direkshon nos ta bai, kiko ta e resultado final, i hopi bia No ta tur no ta tur hende ta comprende te cu na e momento cu e produccion ta cla. Anto como como musico como como productor e ta e ta un challenge tur bia di nobo pero danki na e creador y y y e confiansa cu bo tin di hendenan cu bo ta traha cune den team cu e resultado hopi bia ta loke cu esun cu bin cu e e produccion dilanti ta desea. E músika aki, awendia teknologia ta hasi ku bo so sintá tras di un piano, bo ta kombertí e piano den bass, den kitara, den drum. Kon bo tin músikonan mas invitá ku bo hinka pa bo hasi sierto partinan den dje? E ta un produkshon kompletamente live. E parti di perkushon a wòrdu hasi dor di Cheyo Valeriano. Ban bisa el a hasi parti di produkshon perkushon ku ta kajon i sierto perkushonnan menor. E bassline esei mi mes a hasi i e gitara a wòrdu grabá pa Jean Jacques Royer ku ta un músiko ku ya mi tin basta aña ku mi no a traha kuné pero pa e produkshon aki mi a sinti ku e ta e persona Ku lo por a deliver e sintimentu pa ke kanshon aki, ante parti vokal ta den man di Rocco i tambe Freddy Rasta. Bai bek serka Jemey. Jemey, ora ku bosnan a risibí e produkshon aki, kiko tabata e sentimentunan ka drai konosiendo nan trabou ku pa aña ta hasiendo pa bosnan kaba? Pero naturalmente espektativa semper ta keda haltu. Korekto. Mi ta kere ora nos a risibí e kanshon, ami mes. a ricibiele un tiki mas despues cu Dergelin el a bisa mi Jemey mi ta un tiki emocional door di door di e cancion. Mi di ok ora mi a scuche mi ta kere mi tata tin e mesun emocionnan e ta un cantica cu atrobe ta echt nostalgic e tin un bunita feeling cu nele y mi tambe a bira emocional scuchando e cancion sigur cu si. Ke men el a logra su propósito e ora ei den loke ku boso kier pa e yega na e pueblo despues. Nos nos mi ta kere ophetivo tabata pa tin un kansion tambe ku ku ta ègt wake up emoshonnan i mi ta kere esaki a hasi su trabou. Papiando esei, kiko ta e emoshon ku boso tabata kier I kisas el a surpasá di loke boso tata kier. Mi ta kere nos a ta buskando bèrdat un kansion unda nos por atrobe konektá nos hendenan a ku Aruba i mi ta kere mas emotional tin un palabra ku Darclin ta usa mele Melankóliko. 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 Asina mes. Dus e ta ta ègt un un kansion ku por pone bo feel nostalgic no i mi ta kere el a ègt I el a fet e propósito di e mensahe di henter e pelíkula. Korekto. Sigur ku si. Dwight, bo mes a pensa esaki ke ta bai yega einan? Laga nos pone asina aki, trahando ku un kurason limpi, ku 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 naturalmente kumpliendo ku e meta, pero ta keda trahando ku un kurason limpi, si, pero semper bo tin e faktor ku ya Por ta e no ta yega, pero mi ta kere e atrobe trahando ku kurason limpi, kumpliendo ku e deseo, anto prinsipalmente manera mi a bisa poko rato pasá e e e kantika ta puro realidat, dus bo sa no tabata un un fantasia i sigur komo Rocco kantando e e e kantika aki instrumentalistanan e mensahe tras di dje atrobe ta aseita Aruba. Anto mi E rason ta escogencia expresa di esey. cu ta Rocco ta cantele pa bo a fit masha mon mes Sí, cu e produccion aki. sí, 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 mi ta kere no tin un miho persona pa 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 a por a canta e cantica aki. Mi rason papiando di Aruba, Aruba su su e cordialidad di Aruba su hendenan, anto mi ta kere ta tin miho persona pa canta esey cu Rocco. Ya caba den e parti final di nos combersacion, mi a combersando cu Jemey, el a conta bo por a sinti di dje emocion, e touch cu e cancion aki a haci. Corecto, corecto. Den e produccion aki ta tin momento den e cancion aki, den e trahamento, bo sa tin bia ta pone riba papel, pero ora bo echt pone y sintié, Kiko ta e momentonan ka touch bo? Sí, trahando e kantika mi ta kese ku mi tabata riba un djasabra tardi, mi a sinta traha riba, normal mi ta traha mardugá, pero den e kaso di e karson, e kanshon aki mi sa Ke men tin sierto kanshon ta depende e momento ku bo ta traha. Sí, mi ta kere e alineashon ku tur eseinan a un ròl, anto mi ta kere mi ta kòrda riba un djasabra tardi trahando riba dje, segun mi ta bezig, ma mi mes tambe ta tin partinan basta emoshonal pa ku e kanshon aki. Anto mi ta kòrda na momento ku bo mand'é pa Ròkò, e tambe a su ekspreshon tabata meskos asini. Dus el a e kantika a hasi su trabou, el a hasi su trabou. Mi tin sigur ku hopi hende ku a skuch'é kaba tambe duna mes su feedback i no hendenan di Aruba so pero hendenan pafó di Aruba tambe ku a kompartí esaki kuné tambe tabata tin mesun feeling pa ku e kantika. Prome biaha bo ta hasi algo asina, un produccion asina? Sí, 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 sí. I m'a acepta e challenge cu brasa abri. Anto mi ta hopi, of nos, mi gusta papia di nos, ta Sí, hopi awor ki ta un orguyoso. full un team, Sí, no? full un team ta hopi orguyoso cu e resultado. Hopi bon mes. Jemey, como ata Bo ta wak ròk asin ta bani bo. Kisas tin algo komo ata boso no a logra bis'é ainda. Ami ta gusta challenge bo tambe. Kiko lo bo bisa Ròkò? I nos tin Ròkò ta sinta e banda. Kiko lo bo bisa Dwight? Nan dos, nan dos ta skuchando bo aki komo ata. Kiko ta e sentimentu ègt ku bo ke bisa mirando e produkto final, e emoshon ku tur kos awor aki ya kaba ta den públiko. Mi ta kere mi lo bisa, i mi ta bisa nan tambe awor ki di biaha, un danki. Danki pa semper ta willing pa traha ku nos i tambe danki pa produsí produkshonnan ku tanto kurason i pashon. Pa nos esei tambe ta importante pasobra nos tambe ta traha ku hopi amor, hopi kurason, hopi kompashon pa Aruba i. Mi ta kere aboso tambe ta traha ku e mesun pashon ku anos a traha ku nele. I tambe danki na tur persona ku a forma parti tambe di e produkshon, no solamente Rocco ku Dwight, pero nos tin Greg Richardson tambe, Freddy Rasta, Lorena Schwengel, nos tin Desiree Correa, Rosabel Ellis ku su bunita mensahe tambe na final. I asina mi por sigui menshoná, pero danki, danki, danki di kurason na tur ku a forma parti di e produkshon aki. Sigur sigur, un danki sigur na Dwight i na bo tambe pa nos ta akinan. Nos tur tin un rason pakiko nos ta hasi kosnan. Kiko ta bo rason? Nos kier invitá bo, busk'el ariba YouTube òf atraves di Telearuba na momento ku nan ta pas'é, ku bo bo wak e, tuma bo tempu i mira e bunita produkshon kiko ta hiba un bunita título, Mi Rason. Kiko ta bo rason? I e rason ku mi tin awor aki, nos ta bai den un un pousa kòrtiku i nos ta bèk djis aki pasobra nos tin algun kos mas pa konta ku bo. Abo ta e di ku mi ta sinti mi na kas. Bo aire puro ta na mi pas i trankilidat. Abo ta inspira mi tur dia di nobo pa kompartí, konviví. Stima y biba bon cu otro. Bo autenticidad, bo diversidad, bo hende su humildad ta yena mi cu orguyo y dignidad. Aruba, dushi tera, si un dia la mame seca. Riba bo suela mi ke keda Aruba dushi tera Te na mi ultimo rosea Riba bo suela mi lo keda. Ni maske mi ta leu fo'i kas, ta na Aruba mi ta sinti na pas. Ese Aruba ta pega den mi kurason, den mi kurason, oh oh. Ta aki mi a siña tur loke mi sa, amor i respet na prome lugar. Aruba ta pega den mi curason, den mi curason. Bo ta mi hogar, bo ta brinda siguridad, bo ta fomenta amabilidad, bo ta mi felicidad. Ay, ay, Aruba. Si un dia lama me seca, riba bo suela mi ke keda. Ay Aruba, ay ay, te na mi ultimo rosea, riba bo suela mi ke keda. Ay Aruba. Dushi tera, ay Aruba, mi suela. E isla ku a proklamá nos storia promé ku nos a bib'é, a yama nos di dje. Ta konosé Kada skina di nos sonrisa ta iluminá nos sombra riba e horizonte. Awo ta nos turno pa protehá e paraiso ku ta nos kas, Aruba, di nos pa stima, di nos pa balorá. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta bek akinan for di Aruba Tourism Authority. Danki pa acompaña mi full edicion especial akinan mainta. Anto pa nos clausura ta importante, manera mi a menciona den principio, tur e plannan y visionnan y proyectonan con pa nos haci nos Aruba bria un poco mas di loke ya ta bria caba, e ta shining like a star, pero esaki ta e hendenan cu mi ta conversa cu nan. Jamey ta un biaha mas cu nos, no solamente pa nos a papia di produccion cu ta e caba, kico tur ta bay pasa, pero tambe e proyeccion cu nan tin pa e aña aki, di awoki pa december nan tin full tur cos cla caba, shon, cla ca. Cosnan ta bin acerca, pero tur cos ta cla. Entonces ta importante pa nos sa kico tur ta bay pasa di awe, di akinan, di luna di maart bay te december. Wel, Xiomara, prome cu nos haci esey, mi lo kier toch wel subraya ya e logronan cu a pasa entre januari cu maart, cu ta bastante. Na comienzo di aña nos a firma un acuerdo cu Cas di Cultura pa e yuda cu e renobacion. Y e ta hopi bunita cu fondonan di turismo tambe por yuda cu proyectonan asina aki. Mi ta kere nos tur a wak si no ta un un theaterstuk of nos ta tene musica den Cas di Cultura. Entonces ta hopi importante pa renoba esaki pa e generacionnan cu ta bini pa nos futuro tambe por disfruta di Cas di Cultura. Pero banda di esey tambe nos a firma nos acuerdo cu COA cu ta Comité Olimpico Arubano pa yuda desaroya nos atletanan pero tambe detecta talento. Pasobra Aruba tin asina hopi talento, nos hobennan tin asina tanto talento den deporte, dus nos tambe ta aportando na esaki. Y tambe sin menciona, sin lubida di menciona ACF, Aruba Conservation Foundation, cu tambe nos a firma nos acuerdo cu nan unda nos lo hunto cu nan, Konsientisá, eduká tur bishitante ku drenta Aruba pa kon pa bai om ku nos naturalesa, nos flora i fauna di un manera responsabel, pero tambe un proyekto ku tambe ta super bunita Xiomara ta e proyekto di e konservashon di nos bida marino ku ta nos koralnan, restorá esakinan. Dus e ta hopi atrobe hopi bunita pa wak ku fondo di turismo nos ta aportá bèk na nos komunidat, nos flora i fauna, nos medio ambiente. Esei ta bunita, Jamey, hopi bunita i ta se nan ta hasi nos úniko. Sigur Se ku nan ta si. algun di e e e precious stonenan di nos isla ku nos tin ku mantené. P'esei mi ta bisa hopi bes, lanta bo yu for di chikito tin amor pa su patria, amor pa pida baranka ki nan siñ'é kon bunita nos naturalesa ta, siñ'ele pa want'ele, pa kuid'ele, no pa destruy'ele. I esaki ta e parti unda boso ta hinka plaka bèk pa trese konsientisashon. I p'esei pa mi ta hopi importante ora un turista baha via di avion. òf di barko krusero, e sa ku e tambe tin un deber ora e pisa suela kinan. Nos no ta sush'é, nos no ta kri'é, nos no ta bai destruyé, nos no ta bai hasi nos medio ambiente uno ku nos no por biba den dje. Anto p'esei ta hopi great ku bosonan ta invertí den esaki. Meskos por ehèmpel den e parti di kultura, di arte, di industria kreativo, Ku bosonan a invertí den un kas di kultura ku meresidamente ta mester di ayudo akinan. Klaro ku sí, Xiomara. I awor aki sí, bayendo pa e resto di aña, nos tin diferente proyektonan tambe ku nos ta trahando ku nele, por ehèmpel ku Sede Aruba, Vibrashon Kultural, ku nos tambe ta un patronisador hopi orguyoso, tambe ku ta trata arte, cultura etc. Dus keda pendiente pa esey, pero tambe nos lo tin Voices of Tourism cu ta enfoca specialmente riba nos studiantenan di EPB, EPI, Mavo school unda nan tambe ta bin, nos ta invita nan un atardi, nan ta bin, nan ta siña mas, nan ta sali motiva, inspira, nos tin oradornan internacional Trent Shelton, aña pasa nos a tin Roderick Franken tambe cu a conta su storia, pasobra tur hende tin nan storia y muchanan ta sali asina motiva, asina inspira, desey tambe ta bay ta parti di nos programa pa e aña, Voices of Tourism, e di cuatro edicion y asina nos por sigui menciona mas Xiomara, nos tambe ta trahando hunto cu stima Mister Elisami, Sede Aruba mescos nos a menciona. Kermen nos ta bay tin diferente proyectonan andando unda nos ta bay yega mas cerca di nos comunidad sin tambe lubida Jeito, nos grupo musical cu tambe nos ta bishita diferente scolnan. Siman pasa nos a bishita diferente basisschool hunto cu Jeito. Nos ta trece nos cultura un tiki mas cerca di nos muchanan pa reconecta nos muchanan tambe cu bo sa canticanan Un tiki di antaño y a nan a gosa asina hopi y nos ta hiba jeitu tambe pa diferente bishita diferente centronan di cuido di adultonan mayor y tambe adultonan mayor cu Alzheimer pero tambe treciendo atrobe cultura un tiki mas cerca di nos comunidad completo y nan tambe ta keda super contento. Bunita, bunita pasobra bo sa e e e uso di diferente instrumentnan cu awendia pa e muchanan kita algo straño pero pa nos no pasobra nos a conoce nan pero nos tin cu traspasa e conocemento aki pa nos muchanan. Anto ke mas bunita bay scol e ta eynan nan ta siña muziek ta eynan nan ta siña con pa deal por ehempel ora nan wak Kiko ta un kaha di òrgel? Nan ta keda wak e kaha ei ta saka muzik, pero kon e ta wòrdu traha, su historia tras di dje. A nos mes a presentá unu ku ta tin 105 aña bieu. Anto tur esaki kon e e famianan a mantenel, kambia muziknan den dje, ta kon bo ta bai kambia kos kiko? Tur esei mi ta kontento, ta dis un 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 logro mas di boso ku boso ta hinka invertí bèk. No solamente pa nos propaganda Aruba afó, Bunita propaganda boso ta wak, e hendenan ki ta genius den esei, pero tambe kon pa mantene nos hendenan kontento, orguyoso di nos pida baranka, planta e simia ei di orguyo na skol serka nos muchanan, hopi great. Hopi great ku boso ta hasi tur e invershonnan aki na fabor di nos hendenan, pa nan sinti nan mes tambe orguyoso di e baranka aki, pero tambe ora e bishitante bin, E ta haya nos ta cana cu proudness te aya ke men nos nos tin e derecho di sinti nos mes orguyoso. Sigur cu si. Y vooral cu proyectonan manera Mirason, produccionnan manera Mirason, cu ta e obhetivo ta pa, mescos Xiomara a menciona, reconecta nos tur bek cu nos cultura, nos identidad. Nos ta mira tambe awendia cu muchanan ta hopi bezig cu tecnologia y esey ta haci tambe cu por ta nan no ta asina Meskos antes asina pafó hungando ku nos naturalesa etcetera. Dus mi ta kere e esaki tambe e pelikula aki e produkshonnan aki tambe ta ta ègt sirbi pa pa rekonektá nos tur ku Aruba kompletamente ke men naturalesa, flora, fauna i vooral pa nos muchanan. Nos ta kompartiendo esaki tambe ku skol kier men esaki ta un invitashon pa tur skol si ainda no a pasa mirason. Pa please hasi esaki, e ta algo ku muchanan mi ta kere sigur por siña hopi di dje. E skolnan por haya riba boso YouTube channel kaba, toch? Korektamente. E ta riba Ofisina di Turismo, nos tin Mirason, e pelikula i e kansion. Tur kos ta disponibel. Wou, laga e muchanan bo sa wak. Na skol awor aki tin asina hopi manera, no solamente parti papiamentu ku pa mi ta hopi importante, ku ta nos idioma, nos parti nos identidat ke nos ta, pero parti di historia, parti di wak kende nos hendenan ta, kon nos a lanta. A tin asina hopi ikona ku nos por kompartí, share ku otro, pero pa mi. Kaminda e mucha ei ta wak kon balor, pero un balor inmenso, su pida baranka mes tin promé ke bai balorá otro barankanan, bo pida baranka tin un balor masha grandi mes. Hopi hopi danki di bèrdat Adjamey, mi ta hopi kontento, orguyoso di bosonan i boso diesinku aña di independensia ku nan ta selebrando, nan ta riba nan mes, riba nan propio pianan hasiendo un tremendo trabou pa Aruba, for di yanüari kaba nan ta selebrando esaki. Hopi danki, sigui ku e bunita trabou akinan, nos di Telearuba Nos Mainta ta sigui den koperashon ku boso paso ta un Aruba tin shona. No tin dos, no tin tres, nan ta parti un Aruba nos tin. Sigur ku si. Danki na boso tambe Xiomara i nos portanan semper ta habri pa boso. Sigur, keda pendiente. E aña aki awor mi tin bai plania e rest di aña kuantu biaha nos ta bin bishita nan, pasobra tin sena hopi proyekto kona bunita ku ami ta sinti mi mes orguyoso. Bendishona di a nase biba aki riba. Aki rato na e parti final nos ta bek ku bo. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas, de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Mi rason. Esta bunita produccion. Mi a haña un chance di tira un sneak peek un rato riba dje. E tin un cancion cu ta djis laga bo bay cune. Un bunita produccion y nos a siña awe di e autornan tras di esaki y kico ata, pakico tabata e motibo, kico tabata e rason pakico nan a haci el'e. Xiomara, Increiblemente un bunita produccion. Sigur cu si, nos ta gradici Aruba Tourism Authority pa esaki. Tambe nos ta celebra cu nan for di januari caba nan ta celebra cu diescinco aña largo nan a bira independiente, nan ta riba nan mes. Pero tambe awe ta hopi bunita pa nos a menciona tur e conan cu nan a bin haci di januari pa maart ora aki tur e dealsnan cu nan a cera, tur e inversion cu nan a hinca den nos isla, pero tambe Nos a papia riba tur e plannan di awoki te pa december. Pa awor aki, Exactamente. Pa awor aki Shona. esaki nos bisa tur cos bon. Sí, pero prome ke esei nos tin bai pasa pa nos coleganan cu ta for di Plaza Daniel Leo caminda cu djabièrnè awor ta bai tin Bancaya. Bancaya nos bai wak artesania, cumindanan tipico, tambe tur e comerciantenan e ta bai poniendo Prijsnan special pa full famia for di atardi te anochi por bai caya bek. Anto p'esey mi ta pasa pa nos coleganan cu ta for di Plaza Daniel Leo. Televidente, nos ta akinan na Plaza Daniel Leo en konekshon ku e promé edishon di Ban Bek Kaya 20 26 i huntu ku mi mi tin Marco Espinosa, hefe di gabinete, hefe di prensa di gabinete avp Futuro, unda ta bai konta nos un poko mas pa loke ku ta e konsepto di Ban Bek Kaya den e luna di mart ku por sierto lo ta tumando lugar djabièrnè. Asina mes, bon dia aki na tur e televidentenan di Nos Mainta, Telaruba. Nos ta den Plaza Ney Leo, paso ya caba tin diferente preparacion tumando lugar. Nos ta mira ya e pacusnan cuminsa pone nan vitrinanan, nan showcasesnan cu promocionnan di descuentonan for di 20, 30 te 50% descuento. Ta bay tin un shopping night un biaha mas djabièrnè awor 27 di mart cu edicion di Ban Bek Kaya. E ta un edicion particular, nos ta caba di celebra 18 di mart, anto nos ta bay tin sigur varios presentacionnan cultural, folklorico tambe, naturalmente brindando un espacio na tur nos hobennan di locual ta Festival Un Canto pa Aruba su Himno y Bandera, cu ta bay tin e top finalistanan ta bay ta presente tocando aki, presentando den e cayanan di Caya Grandi cu Centro di Ciudad. Nos ta bay tin Rincon Boys, nos ta bay tin Dushi Vibes, nos ta bay tin e banda Los Monstruos, nos ta bay tin Campy, Ritmo Real, Nos ta bay tin kinan tambe e acostumbrado ambiente di diferente DJ's aki na locual ta Plaza Daniel Leo. Dus e ambiente di cu nos a mira ban bay caya tur e tempo aki, e ultimo lunanan sigur nos a haya basta peticion di hendenan ta puntra con a para cu ban bay caya, ki dia ta start, e comerciantenan tin hopi animo tambe pa pa bin cu e ban bay caya di nobo. Nos por a mira hasta comerciantenan mes a cuminsa di probecha e dianan aki cuminsa renoba nan tiendanan completo, tin tiendanan nobo a habri tambe. Dus e desaroyo aki bo ta mira continuamente den locual ta nos centro di ciudad y esaki ta algo hopi bunita pa mira cu Ban Bek Caya un biaha mas su di dos edicion eigenlijk por cierto de aña aki ta bay cuminsa e djabièrnè awor. Invitacion ta keda na un y tur pa ta aki presente na Caya Grandi bin haci compras, bin cu famia, bin cu grandinan pa asina aki tambe por celebra Locual ta bay ta e 40 aña di Status Aparte, 50 aña di Bandera cu nos ta bay sigui celebre henter aña. Anto esey ta algo cu tambe nos ta bezig cu Departamento di Cultura, pasobra djabièrnè awor ta Dia di Teatro y na fin di Caya Grandi nos ta bay tin tambe un lectura riba teatro, como tambe ta bay tin presentacionnan di RCC cu ta bay ta den Caya Grandi canando rond. Y sin laga afo tambe cu djabièrnè awor Shetor lo devela un caya, no, un nomber di un caya. Na fin di kaya ban di Chispis, unda antes tabata Sanstraat, tambe lo develá un nòmber nobo na un kaya. Ok Marco, pero tambe mi kier a haci pregunta, ta bay tin tent di cuminda, ta bay tin kids corner? Sí, tur esey. Nos ta bay tin kids corner na unda antes tabata Mariscas, Plaza Pro Fashion mi nos ta yam'é. Ta bay tin kids corner, Dino Jump, Kos dushi pa e muchanan. Ta bai tin e kostumbrado 30 tèndan ku ta bai ta den Kaya Grandi ku bendementu di diferente produktonan lokal. Dus sigur e ambiente ku semper nos a mira den Kaya Grandi bo ta bai mira un biaha mas. I esei ta algu bunita pa mira ku Kaya Grandi ta bezig ku su trabounan. I nos ta mira ku esaki ta andando ketu bai i komershantenan ta bezig ta apoyando e inisiativa aki. E ta un inisiativa di Gabinete ABP Futuro. pero tambe di parti di sosteniendo e comerciantenan local cu ta bezig, microempresario, comerciantenan chikito, comerciantenan grandi, comerciantenan cu ta establece na caya grandi hopi tempo caba, nan ta mira e diferencia, ora cu no tin ban pa e caya nan ta mira e den nan cifrasnan fin di luna, nan ta echt sinti cu e necesidad t'ey pa localnan bin sostene comerciantenan local y bin haci nan compras. Marco, e invitacion na nos televidentenan pa asina nan por asisti e edicion di Ban Bek Caya den luna di maart. Asina mes, tur e televidentenan di Tele Aruba, nos mainta un y tur ta bon bini pa bin aki den Caya Grandi djabièrnè awor, 27 di mart for di seis ora tardi, entretenimento, musica, cuminda, dus loke nos ta acostumbrá di tin den centro di ciudad un bia mas ban pa e caya t'ey. Djabièrnè awor nos ta warda bo aki, bin disfrutá den ambiente ameno aki, bin haci bo compras, no lubidá. Mi por bisa bo ku akinan mes no ta na Plaza en Leo, ma bak dos tres bòrchi kaba di 30, 20, 50% di deskuento i ya kaba bo sa deskuentonan tin na granel den Kaya Grandi, bin probechá esun ku yega promé naturalmente ta bebe awa limpi. Marco, masha masha danki. Masha masha danki na boso. E señor televidente, manera boso por a tende, ban bek Kaya djabièrnè awor, no pèrdè esaki, di seis or ta kuminsá akinan den Kaya GF Betico Croes, pa asina abo tambe por disfrutá di tur e loke nos komersiantenan tin pa ofresé. Xiomara, nos ta pasa di biaha pa Xiomara di nos mainta. Mi rason pa ta un artista awe ta nase for di e amor pa nos kultura, balorando nos idioma i nos tradishonnan. Mi rason pa sinti mi un Arubiano orguyoso ta bin for di mi edukashon, norma i balornan ku ta hasi nos Arubianonan úniko, hospitalario i semper kordial. Aruba ta kaminda mi a lanta i krese, e isla unda mi soñonan a bira realidat, e isla ku a duna mi tur kos. Esaki ta mi rason pa stima i balorá Aruba. Kiko ta bo rason? Kiko Aruba ta nifiká pa boso? Pa mi Aruba ta signifiká bon personanan i bunita kultura. Hopi bon! Mi ta sinti orguyoso tur bia ku mi representá mi isla. Pot, dies, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, shen. Afó. Pot, dies, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, shen. Afó. Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies. Ricky! Bin paden awo! Ricky, esei ta bo mama ta yama bo? Nai bai check. Mama lanta den e bario di Lago Heights, den e districto di San Nicolas. Anto mi infancia tabata un infancia toch hopi agradabel. Nos tabata hunga pafó, kore bais, hop, hop bais den den kaya. I banda di esei tambe mi tabata hunga basket, hunga beisbòl. Pues bo tabata biba un bida hopi mas pafó kompará ku awendia. Reki! Reki, bo ta bon? Si, wena, dikon? So oma ta tin un mal soño ku bo? Wena, mi por keda hunga pafó? Si, wak pa bo ta e promé ku seis or. Si, wena. Ta hopi konosí ku mas edat bo tin, mas problema bo tin pa kana, pa biba manera bo lo deseá di biba, enfermedat, ya, famia. Anto mi ta haña ku mester bin hopi mas kompashon pa e persona. Pa e mama, wela miho dicho, ku tin mester di bo ayuda. Kompashon ta hopi importante pa e sinti su mes komo un hende ku ainda tin su balor. Si nos ta lubidá ku nos tambe ta bai yega na edat ei, ta nifiká kuminsá wak den bo mes komo hóben, Como un hoben Arubiano con pa trata bo hende grandinan. Hallo, hallo, bon tardi, bon tardi. Por fin te mira boso atrobe. Content di mira bo. Danki, danki, mi ta. I unda Ricky ta? Ricky ta hungando seke bisiña i a bandanan. Ah, wel, por ta mas ora mi ta mira. Si. Pasaba paden. Unda mi ta? Wela! Awor ta ora yega? Ora bo regla ta regla, no? Cuanto ora tin? Dispensá mi, wela, seis ora di cinco. Cual otro biaha mas trempan, no? Ban come. Eric, kon a bai skol awe? Bon, awe mi siña hulandes awe. E kuminda ta dushi? Ai mami, como ke punta un cos asina? Bo sa masha bon cu ta fasi bon cuminda. E bisiña manda banana, boso ke? Morto no ta menga bela, asina ta laga bin. Ami si ta bon melo, danki. Ai, bo tin cu come pa bo haya forsa. Hey Ricky, bo laga e tayo limpi limpi. Bon ta hasi chansa, eh? Bai dal un baño. Bon papa. Wela su amor, bo tin cu bai drumi. Pero bin wak kin a pinta. Oh, hopi bunita. Ora mi bira grandi mi ke bira un artista. Masha bon, ora bo bira grandi oma ta bai hinka bo den un festival di kanto, oke? Mi bai durmi. Bon, mi dushi. Awor ku nos a risibí bendishon, nos por bai keiru? Sigur no. Ba, laga nos bai. Otro siman, no? Ku Dios su poder nos ta por bini e Alto Vista atrobe pa atendé na un sakrifisio di misa. Ey Ricky, bo tata sa ku e kapèl aki ta bai hasi 275 aña? Wow, esei ta hopi aña mes! Na unda wela ta bai? Trabou no mi yu. Pakiko wela ta traha asina hopi? Ya mester traha si no ta kon. Kada kuida kurpa. Manera hopi importante nos rubianonan no, nos tin di naturalesa nos ta hendenan hopi cordial. Nos ta gusta pone por ehempel nos bishitantenan sinti bon. Den nos nos turistanan semper bo ta keda tene bon comentario pasobra nos ta hendenan hopi servicial. Bon nochi. Boso enjoy di boso sopi. Y con bo ta haya bo mes na Aruba? Bo gusta Aruba? Hopi dushi, Aruba ta hopi bunita, e hendenan ta hopi amabel y lama ta hopi bunita, e naturalesa hopi hopi bunita. Ok, shownan, pregunta importante. Kiko Aruba, kiko e Arubiano ta nifiká pa boso? Kon bo mes a lanta den ful un otro ambiente, den ful un otro manera di wordo lanta na cas, unda cu pena la bida bo bisa bo, pasobra e bo, bo ta haci bo boca otro banda. Awendia nan ta heheheh esei ta ko'i mucha. No, e no ta ko'i mucha. Edukashon ta antes, awo i mañan. E mesun kos ta un edukashon, un forma di lanta bo yu. No ta kuestion di modernismo pasobra den edukashon no ta eksistí modernismo. Pa lokual ta trata di kultura, Anfe chikito kaba mi tabata, ya, mi mes no ta músiko òf nada asina, pero mi tabata hopi enkantá ku músika di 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 kalipso, músika di Karibe. I afe chikito kaba mi ta mi ta kòrda mi mi tantanan tabata toka diferente disko etsetera di karnaval, di kalipso. Anto na chikito ora nos ta mas gran òf nos ta grandi sufisiente pa por a bai e festival, Mi tabata bai den Lago Sport Park anto mi tabata encanta cu ora e calypsoniansnan canta anto mi tata vooral tata gusta e letranan di e calypsoniansnan anto pero los di esey mi ta corda den tempo di scouting ya den scouting bo ta bo ta siña si hopi a misa e parti protocolario protocol pa cu e bandera con bo ta hisa e bandera e nificacion di bandera. I dus tur e kona aki ta ta kona ku bo ta bo ta neem. Dus bo por bisa gewoon generalmente bo ta siña di apresiá lokual ku ta parti di bo kultura. Pero banda di esei, manera mi a bisa kaba, kultura ta bida, bida ta kultura. Anto ta e manera kon bo ta kana, kon bo ta papia, kon bo ta bisti, kon bo ta sinti. e e bo idioma, e manera kon bo ta ekspresá bo mes. Dus e konseptualisashon di kiko kultura ta, bo tin e den un forma hopi a misa distinto, dus kon bo por deskribié, pero tambe den un forma mas amplio. Anto mi ta kere e kombinashon di e dosnan ei ta hopi importante pa nos komo rubiano, mi ta kere pa nos por pa nos por karga. I kon nos por mehor'é? Balorá nos lenga papiamentu. I balorá nos kultura. Balorá nos kultura. Ban pereki, ban pereki, ban reki, ban pereki, ban pe. Ay ban canta mi ruman, nos amor pa libertad, e himno Aruba dushi tera, dunando amor na nos berdad, cu nos bandera sin igual, nos escudo, awe nos por grita, Arubiano nos tur ta, awe nos por grita, Arubiano nos tur ta. I tòg kon por ta posibel ku den nos mesun hendenan bo ta papia i ekspresá papiamento na mitat? E isla ku a proklamá nos storia promé ku nos a bib'é, a yama nos di dje. Ta konosé kada skina di nos sonrisa, ta iluminá nos sombra riba e horizonte. Awo ta nos turno pa protehá e paraiso ku ta nos kas, Aruba. Di nos pa stima, di nos pa balorá. Ni maske mi ta leu fo'i kas, ta na Aruba mi ta sinti na pas. Esei. Bo aire puro ta na mi pas y trankilidad. Abo ta inspira mi tur dia di nobo pa comparti, convivi, stima y biba bon cu otro. Bo autenticidad, bo diversidad, bo hendenan su humildad ta yena mi cu orguyo y dignidad. Aruba, dushi tera, si un dia lama me seca, riba bo suela mi ke keda. Aruba, dushi tera, te na mi ultimo rosea, riba bo suela mi lo keda. Ni maske mi ta leu fo'i kas, ta na Aruba mi ta sinti na pas. Ese Aruba ta pega den mi kurason, den mi kurason, oh, oh. Ta aki m'a siña tur loke mi sa, amor i respet na prome luga. Aruba ta pega den mi kurason, den mi kurason. Bo ta mi hogar, bo ta brinda siguridad, bo ta fomenta amabilidad, bo ta mi felicidad. Ay, ay, Aruba. Si un dia lama me seca, riba bo suela mi ke keda. Ay, Aruba. Ay, ay, te na mi ultimo rosea, riba bo suela mi ke keda. Ay, Aruba, dushi tera. Ay, Aruba, mi suela. E isla ku a proklamá nos storia promé ku nos a bib'é, a yama nos di dje. Ta konosé kada skina di nos sonrisa, ta iluminá nos sombra riba e horizonte. Awo ta nos turno pa protehá e paraiso ku ta nos kas, Aruba, di nos pa stima, di nos pa balorá. Mi a nace den agricultura. Mi mi a di tempo mas tino mi mi full mi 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 welo, mi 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 omonan, mi mama mes, nos tur nos a nos a nace tempo di pobresa y nos a nos a lanta den agricultura y semper m'a gusta agricultura y semper m'a keda den agricultura. Nunka mi no mi no a stòp ku agrikultura. Ya mi tata bai laga nos chikito anto ta mi mama keda ku nos i tur tur kos ku mi mama por a planta e tabata planta. Batata, e tabata planta berehein, tomati, promenton, bonchi, yambo, e tabata planta tur tur tipo di berdura ku ku nos por a kome. Bon akinan mas tantu ku mi ta gusta planta ta berehein, yambo, E kònkòmber, papaya, esei nan ta e kuatro matanan ku sigur, pika tambe, nan nan ta e matanan ku ta bai mas mihó aki na Aruba ku e solo. Pero ya mi ta planta diferente kos, tin ora tin ora bo ta planta ribit, pa den otro lugá mi tin rúkula, tin ora mi ta planta lechuga. E ya den frutanan grandi aki nan mi tin guyaba, papaya, sorsaka, e mespel, e skòpapel, e ya yambo ku berehein mi tin aki den. Berehein no tabata un fruta hopi konosí na Aruba. Aki na arubianonan no ta gusta kome berehein. Un tempu mi a kuminsá plant'é na mi kas. Anto mi kuminsá hasi hopi berhein, anto nos kuminsá kushin'el, pero nos no tabata sa kon pa kushin'el, e tabata bin marga. Un dia bin un amigu di mi, anto e tabata un kòki, anto el a splika kon kon pa hasi berhein. Anto dje dia ei nos a kuminsá hasiel un plato faborito den den ful un pueblo ora aki, e ta un plato hopi faborito. Agrikultura ta un eksperimento. Bo bo por a studia p'el, pero E ta un e ta keda un eksperimento. Bo a planta un mata e no a bai, bo sa ful e metodonan kon pa plant'el pero tòg ora bo ta plant'el tin biaha bo no ta haña resultado. Ke men abo tin esun ku tin ku bai eksperimentá kon e fruta òf e bèrdura ta bai duna bo e fruta ke kone. Manera akinan mi no ta gaña bo, akinan ta puru piedra. Bo ta planta un mata hera bo no bo bo mata no ta oumentá pero nos bo tin ku traha tera, bo a kuminsá planta den taira, bo a kuminsá planta den otro kunuku ku ku drip system, ku bòternan ku drip system, pabou ei bo a kuminsá pone barí ku tubo ku filter ku drip system pa mi wak kon tur kos ta bai. Pero e mihó manera e mihó manera ta tera mes. Tera mes. Pero bo mester bo mester traki tera, bo mester pone bo gorduranan, bo mester kobe tera, bo mester saka bo piedranan, tambe bo mester usa tera tambe ku bo gordura i bo bo ta wak e resultado. Den taira ma ma planta diferente mata i e berehenan ta bayendo mihó den den taira manera bo ta mira nan ta esunnan ku ta bai hopi mas mihó so tin ora taira Tin ora e tera ta keda hopi humedo tambe, ta puti reisnan manera promenton, tomate, kesenan e ta e ta puti nan reis hopi lihe. Pero manera e matanan duru nan ta nan ta bai bon. Mi ta buska moda di konserva e naturalesa tambe no. Mi ke men dus mi no ta bai rosa pa loko, no mi ta bayendo di ya mi tin un par di aña kaba mi ta bai poko poko segun Mi por hinku mata un kaminda, mi ta hinke mata, mi ta kuid'el i no destruí e naturalesa. Mi ta konservando e naturalesa pa añas kaba. Mi mi chu promesa i mi promesa ta si mi gana dies por hinku den awe mi ta keda kontento. Pero basta tur hende kome. Esei esei ta mi esei ta mi forma di biba. Paso den e situashon ku nos ta awor aki ta pió. Ke mi dus mi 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 no ta focus riba plaka. Mi ta focus riba bida di hendenan ku nos por yuda kompartí ku tur hende. Esei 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 ta mi meta ya di hopi tempu kaba ke mi dus mi mi por bendé, mi por haya mi por haya sèn, pero ta bai yega un momento kiko nos ta bai hasi ku e plaka. Ke men mihó nos mihó nos ta tur huntu uní, nos tur huntu por kome huntu, ta mas mihó ku nos bai sinta focus riba e plaka. Mi ta kumpra simia òf tin bia simia di mesun frutanan òf mesun berduranan ku mi tin den kunuku. I tin ora mi ta haya simia di di afó tambe. Mi tin hendenan ku ta trese simia di Colombia pa mi tambe, anto esenan mi ta mi ta planta. Tin dia mi lanta, mi por bin hopi trempan, tin dia mi famianan tambe ta tene mi, anto mi por bin un tiki mas lat, pero normalmente mi ta bin seis or i mei, shete or. Weekend tin biaha hera mi mi ta spierta sinku or i si mi a lanta kuater or mi ta bin kuater or. Paso e naturales e naturales ta hopi dushi. Ora bo ta lanta bo ta muha bo matanan, bo ta skucha bo parkanan, bo ta piki bo fruta, bo ta piki bo berduranan. E naturalesa ta hopi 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 bunita mes. Dam aktualmente tur ta seko. No tin niun dam. Mi tin mi ta hayando awa di airco for di algun luga, di algun negoshi. Aktualmente mi a kuminsá haya awa di laundry tambe. Ya, nos ta spera e damnan yena i mi ta sperando riba un meneer tambe pa e bin bora un pos pa mi. I si mi haya awa dushi na nan, ya, mi ta kla. E awa di web ta ora ku mi no mi no tin otro manera mas, e ora mi ta usa e awa di web. Bon, e awa di web e e mata no ta oumentá kuné no. E e pH ta hopi haltu di e awa di web, anto e e awa di laundry, e detergentenan mes ta baha e pH. E awa di dam tambe su pH ta bou. Pero ami ta usa tin biaha un tiki binager, mi ta usa tambe, mi tin un bòt di binager pone riba mi tankinan, tur dia mi ta mi ta usa, mi ta tira un tiki binager pa mi tene mi pH abou tambe. Esei ta un parti di e sekretonan ku tin biaha nos nos mester sa no. Òf kualke otro hende tambe ku ta planta, tira un tiki ásido muriátiko den den e no hopi, bo ta tira un tiki, bo ta pa bo baha e pH, e ora e ora e rais por absorbé tur e mineralnan ku e vitaminanan di e tera. Bon, ariba tereno Guinana mi tin bisa bera bera un sinku, sinku aña mas o menos. Pero ora mi a bin keriba nan, mi haya dos truck di cuarenta pia di asbesto tira Guinana. Nan a bin un anochi, nan a bin bashele y tambe tabatin hopi auto bieu. Esei nan a costa mi tempo pasobra mi e asbesto mi no por haya niun instancia cu por a lanta nan pa mi. Mi a cana di tur instancia na Aruba. Pero mi mes mester a bay poco poco cu cu mi pick-up tur ora saca un baki, un baki, un baki pick-up. Ma hiba nan dòm te ku m'a kaba kuné kompleto. Anto m'a haña hopi outo bieu ki riba tambe. E nan tin garashi, te bisiña, promé bisiña tambe nan a la bai laga hopi kosnan, metalnan tambe ku mi mester a saka. Esei nan ta esunnan ku tuma mi ègt hopi tempu mes. Pero awor aki ya mi ta bayendo ariba. Si bo wak bon, pariba ya tin papaya plantá, pabou ta ful plantá, kinan ta ful plantá, pasùit ta piedra. Pero parti pasùit mi ta bai planta anasa. Paso paso ta hopi piedra. Anto tambe pitaya mi ta bai planta pariba. Bai planta pitaya y bacoba cu banana pariba. Dor cu e distancia ta hopi leu anto pa mi por haya awa te pariba ya, anto mi ta bai usa matanan cu ta usa menos awa. Bon, e bounan churoi grandi por ta si mi blaine, por ta mi ta mi por haya poco awa, pero e risco ta grandi cu e bisiña kinan tambe tin haci el mescos la blaine roi. Pero ora ku awa ta yobe dam ta yenda den tres siman e dam tin bira shi ke men e awa ta sepel. Anto esei ta e miedu ku mi tin tambe di bai hasiel anto e ta un invershon por nada. P'esei mi ta prefera bora un pos. Tambe ta un invershon pero e ta menos i si mi haya awa dushi e ora ei ta kuminí mi. I si mi no hayel e ta obligá i keda riba awa di airco ku awa di web ku awa di laundry ori. Nos tin ku tende kidou nos tin ku nos tin ku traha hunto. Pasobra tur kos riba e mundu kinan ta kabando. E úniko kos riba e mundu kinan ku no ta kabando ta guera. I esei nos mester tene kidou ku neli. Nos mester kaba ku e guera i nos mester kuminsá traha huntu. Nos mester di e pas riba e mundu kinan. Pero tur kos, kada dia pa mi ta un éksito. Kada dia, tur dia e ta un éksito. Ku un logro chikitu, ku un logro grandi e ta un éksito. Dios, mi refugio, mi fortalesa, Bo a resultá mi yudadó den mester, p'esei mi no tin miedu. Gloria na Señor! I nos a sigui papiando di e kosnan grandi ku Dios por hasi. Pasobra pa Dios nada ta imposibel. Awendia, hopi hende no ta kere ku e diabel por ataká hende. Hopi hende no ta kere ku hende ta wòrdu endemoniá. Tin hopi tipo di atake di diabel ku ta wòrdu skondí. I sensia ta yama nan enfermedat. Pero ora bo bai mas leu den e mundu spiritual i bo kuminsá hasi orashon, Dios ta bai revelá na bo ku e kos ei no ta enfermedat, pero e ta un atake di diabel. Den Marko kapítulo nuebe, Gloria na Dios. Den Marko kapítulo nuebe, versíkulo dieskuater, einan mi ta kuminsá duna bo parti di e historia. I ora nan a yega serka e disipelnan a mira un multitut grandi rònt di nan, i Algun eskriba ta diskutí ku nan, i asina ku henter e multitut a mir'é, nan a keda mashá asombrá i a kore bin pa kumind'é. I el a puntra nan, Ta kiko boso ta diskutí ku nan? Un hende for di e multitut a kontest'é, Maestro, mi a trese serka bo mi yu hòmber ku ta poseí pa un spiritu ku ta hasié mudo. I unda ku esaki kohe, e ta tir'é abou na suela, i e ta skuma, i e ta morde riba djente, i e ta bira tur stijf, i mi a bisa bo disipelnan pa saka e spiritu ei afó, ma nan no por. I el a kontestá nan i a bisa, O, generashon di inkrédulo! Kuantu tempu mas lo mi ta serka boso? Kuantu tempu mas mi mester soportá boso? Tres'é pa mi. I nan a trese mucha hòmber p'e. I ora ku el a mir'é, mesora e spiritu a pon'é haña steipi. I a dal'e abou i tabata lora bai bin ta skuma. I ora a puntra su ta, el a puntra su tata, Kuantu tempu e kos aki ta pasando kuné? I el a kontestá, Di tempu ku e tabata mucha. Hopi bia el a tir'é den kandela i den awa pa destruié, ma si bo por hasi algu, tene kompashon ku nos i yuda nos. Hesus a bis'é, Si bo por? Tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Mesora e tata di e mucha a dal un gritu bisa, Mi ta kere, yuda mi den mi inkredulidat. I ora Hesus a mira kon tabatin un multitut a kole hala serka, el a reprendé e spiritu impuro, bisando, Abo, spiritu mudo i surdo, mi ta ordená bo sali for di dje i no bai nunka mas den dje. I e spiritu a grita i a pone mucha haña steipi pisá i a sali, i e mucha a bira meskos ku un hende morto, asina ku hopi hende tabata bisa, El a muri. Ma Hesus a kohe na su man i a lant'é, i el a lanta para. Ora ku el a bai den kas, su disipelnan a a tabata nan so kuné, nan a puntr'é, Pakiko nos no por a sak'é? El a bisa nan, E sorto aki no por sali pa medio di nada otro sino ku orashon so. Kiko Hesus ke men? Hesus ke men ku su disipelnan, Boso kana prepará. Pasobra bo no sa ki momentu bo por haña bo den un situashon asina aki. Un ta ora bo haña bo den situashon i te ora bo ta bai hasi orashon, bo mester kana prepará den orashon. Meskos awor aki bo ta mira un hende ta bai kana, e ta kana ku su bòter di awa tòg? Pa ora set dale, un te ora e ta kana buska awa, e tin su bòter di awa seka dje. Un hende ta kore bais, distanshanan largu, e tin su bòter di awa seka dje. Awel mesun kos tambe no. Den nos bida spiritual, no, nos tin ku prepará, nos tin ku hiba un bida di orashon. Un ta ora un kos pasa ante ora ei nos ta bai hasi orashon. No, ora nos bida ta yená ku orashon, nos tin outoridat pa reprendé Satanas ora e lanta. Amèn? Pasobra nos tur sa ku Hesus tabata hiba un bida di orashon. Kada biaha ku e kaba di hasi un milager, e tabata bai na un lugá alehá i e ta bai ora na Señor. Ke men di m'a kaba di saka poder, mi ta bai buska poder bèk. Mi ta bai yena mi mes trobe. Mi ta bai charge mi baterianan. Mi ta bai yena mi mes trobe. Kon mi ta yena mi mes? Ku orashon, shonnan. Ku orashon. Pa ora e momentu presentá, un te ora ei mi ta bai bisa mi ta bai hasi orashon. No. Mi ta reprendé e demoño den nòmber di Kristu Hesus pa pa medio di e kontakto ku mi tin kontinuo ku Kristu Hesus. Konstante ku Kristu Hesus. Kon mi ta mantené kontakto konstante ku Kristu Hesus? Ku un bida di orashon. P'esei el a bisa nan, Tende, E sorto aki no por sali pa medio di nada otro, ke men di no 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 bin ku nada, no inventá nada, pero orashon kuné. Orashon kuné i reprendé. Kiko el a bisa e spiritu? El a bisa e spiritu, Abo, spiritu mudo i surdo, mi ta ordená bo, sali for di dje i no bai nunka mas den dje. Palabra di Dios ta bisa, E señalnan aki ta sigui esnan ku ta kere ku den su nòmber, promé kos, nos lo saka demoño. Manera mi a bisa bo un ratu pasá, tin hopi tipo di malesa, tipo di adikshon, ku hende ta bati ku remedi, bati ku remedi, bati ku remedi, pero Dios ta duna revelashon, Dios ta duna discernimiento pa nos kuminsá hasi orashon i e poder ei ta wòrdu kibrá den nòmber di Kristu Hesus. Awe mainta mi ke hasi un yamada riba bo, abo, bo kas i bo famia. No debilitá den bosnan bida di orashon. No kansa di hasi orashon. Mas orashon bo hasi, mas outoridat bo tin. Mas orashon bo hasi, mas bo rekonosé Dios ta duna bo e e e e e e vishon, e bista. Dios ta na bo e bista pa bo rekonosé kaminda e enemigu ta ataká. Anto einan bo sa kiko ta pasa ku e poder di orashon. No lubidá e historia di Pedro den prison, mi rumannan. Pedro den prison. Bo ta kòrda e historia ei? Pedro tabata será den prison. Anto Pedro tabata drumi Dieseis sòldá tabata vigilá Pedro. Ya, dieseis sòldá tabata vigilá Pedro. Anto, ku tur e sòldánan rondó di Pedro ei, iglesia tabata hasi orashon pa Pedro, pasobra Herodes a kaba di mata Hakobo. Anto e e keda era era ku e Pedro tambe sera. Anto iglesia tabata hasi orashon. Den mardugá, un angel a dal Pedro den su kustia i bisa, Pedro, lanta! E ora el a bisa Pedro lanta, e kadenanan a kai. I el a kuminsá kana bai ku Pedro pafó, te saka Pedro pafó di prizòn, pa Pedro por kana bai n'e lugá kaminda e rumannan ta. I ora Pedro yega einan, nan no ker a kere ku ta Pedro, nan a bisa ku ta un spiritu. Pero wak e poder di orashon. Dieseis guardia pa wak un hòmber, dos pa dos drumí bandi dje, e ta enkadená. Pero e poder di orashon a sali bai dilanti, un angel a lant'é, sak'é for di e lugá kompletamente, miéntras ku tur hende eiden ta na soño. Pedro ta liber ta kana afó. Aki mi ke pa bo komprondé e poder di orashon ta nesesario den bo kas. Bo yu ta bin fe skol bisa nan a bulie. No bai buska manera bai skol bai pleita ku hende. Hala bo yu den kamber, hink'é den orashon, kubrié bou di e sanger di Kristu Hesus. Anto bo ta wak, mañan Dios ke ta bai skol, nada no ta pasa. Dikon? Pasobra bo a kubri e mucha bou di orashon. Bo no a bis'é bo ta bai skol bai bringa p'e, ni tampoko bo bis'é bo ta bai skol bai dal hende p'e, ni tampoko bo no a siñ'é mañan Dios ke nan bisa bo tal kos, abo kontestá nan tal kos. Si nan mishi ku bo, abo dal nan. No, esei nan ta yuda ku nada. Esei no ta yuda ku nada, pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger. Loke a bini p'e mucha ei ta un atake di enemigu. Pero pa medio di orashon nos ta para, nos ta kanselá, nos ta destruí tur atake di enemigu. Mesun kos ku e espiritu malu ku tabata riba e hóben aki, ku tabata hasié sordo i moda, awe mainta nos ta reprendé tur espiritu kontrali, tur kos ku ta duna hende steipi, ya, tur spiritu ku ta tira hende abou, pone nan skuma, hasi tur e kosnan ei, nos ta reprendé nan den nòmber di Kristu Hesus. I nos ta deklará den nòmber di Kristu Hesus, ku mesun kos ku Señor a saka e demoño ei, e demoño ei tin ku bai awe tambe den nòmber di Kristu Hesus i laga e muchanan liber. Pasobra tur mucha ta pertenesé na Señor. I si bo ta hende grandi awe awe mainta i bo tambe ta pasando den un situashon asina, den nòmber di Kristu Hesus, nos ta kibra tur poder kontrali, tur poder satániko, tur plan di enemigu. I nos ta deklará bo saná den nòmber di Kristu Hesus. Nos ta deklará bo saná. Pasobra no tin poder mas grandi ku esun di Dios. Palabra di Dios ta siña nos ku pa Dios nada ta imposibel, pero tambe e ta siña nos ku tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Wak, e palabranan ku ta sali for mi boka aki, un no ta palabra di fanatikada, un no ta palabra ku ami a inventá, Ta palabranan ku ta skibí den tur Beibel. Anto pa nos kere den Dios i pa nos mira su poder manifestá den nos bida. Ku Dios bendishoná bo. Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ta un gran honor pa nos tin hunto cu nos nos Minister di Deporte aki na Aruba, señora Gerlin Cruz, cu entre nos bai conversa riba un maneho nobo cu nan ke implementa den e mundo di deporte, cual ta sumamente necesario. Laga nos bai Time Out cortico asina y cu nos bin bek, nos ta conversando cu nos Minister di Deporte, señora Gerlin Cruz. danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku nos señor, ku nos minister di deporte. Señora minister, bon tardi. Señor Lopez, feliz atardi. Masha masha danki mas ku klaro pa e oportunidat. Pa mi sigur un placer pa por kombersá ku komunidat ariba e tópiko aki. Deporte un di e aspektonan di mas importante den nos komunidat. Señor Minister, laga mi laga mi komplementá señor Minister ku e echo di tuma e inisiativa pa bin ku un maneho di deporte aki na Aruba, ku ta sumamente nesesario. Pasobra deporte na Aruba awor aki nan tin diferente direkshon ku ta mustra ku ta bayendo, pero si bin ku e maneho outomátikamente nan nishinan tur ta bai den e mesun direkshon. Awor konta nos kon e desaroyo aki ta bayendo? Sí, sigur sigur, señor Lopez. Ta asina cu desde inicio caba cu mi a tuma e responsabilidad aki, nos a haci mas cu claro prome caba cu entrada den gobierno evaluacion ariba e desaroyo por lo general di deporte ultimo añanan na Aruba. Hopi lihé nos ta reconoce e hecho cu tawata tin varios intencionnan den pasado pa Aruba introduci oficialmente un maneho nacional di deporte. Pa cualkier motibo of otro cu esaki no a logra, esey no mester kita cu nos mester continua cu e pensamento y cuminsa haci esaki un realidad tambe. Nos ta wak cu den e maneho actual cu no ta un maneho ha of oficialisa, tin hopi pa structura, tin hopi necesidad, pero mas cu tur cos e colaboracion entre e organisacionnan di mas importante na Aruba ta locual cu mester garantisa un miho desaroyo di deporte y esey ta locual cu no semper tin. A base di esaki nos a hasi varios inventarishon ariba e prioridatnan i nesesidatnan di mas importante ku nos ta identifiká na momento aki, no solamente den e desishonnan di maneho di ehekushon den diferente disiplina di deporte, pero e nesesidatnan nashonalmente i e prioridatnan nashonalmente ku nos mester pone komo pais na deporte. Ora nos ta papia di infrastruktura, e desaroyo di e ciudadano, e mucha cu ta cuminsa di chikito caba na ki edad e ta ser conoci cu e movecion y e disciplinanan deportivo, e incentivonan den nos scolnan, e e structura den nos scolnan cu por garantisa nan conocimento y nan participacion deportivamente y despues tambe Ku esaki por krea insentiva pa e muchanan i hóbennan aki ku kisas anke nan no por yega na partisipashon fuera di oranan di skol, tòg ku e sistema edukashonal ta garantisá nan partisipashon deportivamente sí. Nos a yama, sí, sí, señor Lopez, mi skucha? Wak, señora Minister, ta bezig ta dal e klabo riba kabes konstantemente. A bira tempu, segun mi, segun nos ta pensa, nos tin un poko aña den e kos aki, Mester cuminsa pensa structuralmente, mester cuminsa pensa strategicamente den nos mundo di deporte. Señora Minister sa esey y mi sa cu e prome stap ta esaki, locual ta haciendo awor akinan. E desaroyo ey, e desaroyo cu señora Minister ta mirando, e ta, señora Minister, señora Minister contento cu nele? Sí, mi ta hopi optimista. Mi tin ku bisa e promé reunionnan ku nos ta bin ta hiba akinan a ta manera ta bisa na ingles ta un eye opener, no? Pa tur organisashon tambe. E vèlt di deporte pa añas vários bou di vários asignatura, vários desishonnan a wòrdu tumá, vários organisashonnan i stichtingnan a wordo institui y locual cu a pasa hopi bes na caminda no solamente nos cu nos a carece di tin un maneho nacional aproba pero tambe no a tuma lugar evaluacionnan durante añanan pa wak con e funcionamento di e partidonan aki cu ta e partidonan principal den e veld ta y con nan tin cu colabora hunto no. Mi ta duna un ehempel señor Lopez, bo ta sinta na mesa y no ta tur hende ta compronde e rol por ehempel di un stichting manera ASU cu e ta un tipo di moederfederatie pero kico ta su rol, kico ki ki rol e tin cu yena den e veld deportivo den e maneho deportivo, e rol di SSA, e rol di un comite olimpico, di gobierno, anto e ta yama na hulandes e verkenningsfase no, dus pa Sera konosí ku kiko ta e situashon, aunke ku nos sa kaba, pero pa nos tur komprondé otro mesa, esei a bai den un ambiente hopi bon i hopi positivo. Tin ku bisa señor Lopez, nos no a kuminsá for di nada, no. Momento ku mi a hasi mi entrada komo minister, mi a pidi esnan ku ta na enkargo vanuit nos ministerie pa nan kuminsá kaba ku e preparashon pa e ronda aki. Dus nos a hasi un aandacht, manera nan ta bisa, ku nos no ta sinta na mesa anto nos ta kuminsá for di nada, for di sero. Pero ya nos tin un adelanto kaba, anto ku e intenshon ku tur hende poko poko por duna di nan banda nan konosementu i nan ideanan, anto esaki ta wòrdu meegenomen pa nos por yega na algu konhunto. E ta bai un esfera hopi positivo, anto nos a haya hopi gradisimentu tambe pa e echo ku tur hende a sinta huntu na mesa. Señora Ministro, mi tin un cuarto rato asina aki, nos bai un break cortico asina aki. Laga nos bai un time out cortico asina aki, nos bin bek, nos tin mas cu nos señora Ministro di Deporte, Gerlin Cruz. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Presidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta ku señora Minister Gerlin Cruz. Minister, nos ta contento di tene tur esakinan. Pasobra ku nos no por neglisha deporte. E kern di nos di nos ciudadania ta cuminsa ei bou na e chikitinnan y si bo structura e deporte manera debe ser ei bou nan automaticamente loke ta bin afo ta cosnan positivo y mi sa cu manera señor minister a haci un bon y un bunito huiswerk indiscutiblemente pasobra cu deporte no ta A, B of C e ta un total un geheel masha grandi mes cu tin aki na Aruba. Señora minister ta wak ta bay tuma tempo. E ta bai tuma tempu pa bo yega e kaminda ku nos ke yega. Señor Minister ta mir'el faktibel binnen zes òf een ma, een jaar? Sí, nos a, bon, si tur kos kana manera planifiká, e intenshon ta pa e fin di aña aki nos tin e ronda finalisá i e dokumento tambe finalisá i ku nos por kuminsá inisio di tambe presentá esaki na Parlamento di Aruba. E realidat ta, manera ku señor Lopez ta menshoná, Nos pa hopi aña y hopi decada nos a wak toch e deporte como un pasatempo, no? Anto nos hopi biaha, añas largo, nos no a realisa cu deporte ta un aspecto structural di formacion di nos comunidad y nos ciudadanonan. E abilidadnan cu un mucha, un hoben, un adulto ya caba ta haya of ta siña Por medio di práktika deporte ta abilidatnan ku bo no ta haya zomaar unda ku ta i e sistema edukashonal ta duna bo un base, pero esaki no ta e deporte ta garantisá desaroyo dje base aki. Mi ta menshoná por ehèmpel ora ku bo tin un mucha pa kon pa traha den ekipo, ora ku e ta kapitan di un tim e ta siña su kualifikashonnan di kiko ta liderazgo, komunikashon, kon bo ta komuniká ku bo koleganan di den deporte, kiko ta nifiká pa bo tin e skillsnan pa bo hasi un prestashon públikamente. Pasobra kòrda kada ekipo ku ta sali su vèlt ta hasi un prestashon unda ku tin un públiko ta wak. Abilidatnan bo no ku bo no ta haya den buki diariamente. Kisas bo ta hasi un spreekbeurt na skol, bèrdat, pero E partisipashon i ripitishon ku bo ta haya ora ku bo ta aktivo den deporte ta ful un otro manera ta bisa bòlgame. I nos kier pone énfasis pa pueblo risa kon importante e ta pa nos tin un pueblo eduká, yená ku abilidatnan i nos tin hopi akinan na Aruba, na nos isla, Personanan i hóbennan i muchanan ta nase yená ku talento i nan mester nos mes por garantisá e struktura nesesario pa nan por desaroyá nan mes. I deporte ta un dje e vehíkulonan prinsipal den un komunidat pa nos por garantisá e éksito di un pais. Nos nos berdaderamente 100% di akuerdo ku Minister CDBC. Loke falta, e minister lo ripará kaba, den den nos mundo di deportivo, foral den guia, den leiderschap, ta e pensamentu stratégiko. Pasobra pensamentu stratégiko ta pone nanishinan tur bai den un direkshon. I na e momento ku esei, mane i mi ta spera ku fin di aña nos por tin algu òf nos por tinele hopi duidelijk pa asina nos mundo di deporte por sigui traha riba desaroyo di deporte aki na Aruba, kual ta sumamente nesesario. Korektamente. E realidat ta ku sierto momento nos lo bai yega na un momento di ku ta stipulá kiko e ròl di kada organisashon, persona i gobièrnu ta den maneho di deporte, e ròl di ehekushon, dus e parti ku ta e maneho, pero tambe sierto momento nos tin ku kuminsá pone énfasis riba e disiplinanan, dus e tin ku bai den fase, no? Nos tin hopi disiplina deportivo na Aruba, señor Lopez, lokual ku sa tambe ku nos tin un tòp tres unda ku ta ku ta wòrdu mas partisipá den kual ta futbòl, beisbòl i e deporte akuátiko. Einan nos tin ku keda zòrg i mantené ku e partisipashon ta keda manera ku e ta i asina nos keda den fase duna e sosten na sigui krea loke ta nesesario pa e otro federashonnan deportivo. Den e kaso aki bo ta haya e ròl di Komité Olímpiko tambe ta hopi importante, no? Hopi bes bo ta wak deportistanan òf personanan den komunidat ta kuestioná sierto situashonnan ku ta presentá den sierto disiplinanan deportivo. Ta duna ehèmpel, por ta tin hopi reto den un disiplina tal tal, anto ta aserká e minister. No ta hopi biaha konosí den komunidat ku esun empoderá pa por hasi kambionan hopi bes statutario i yuda empoderá un federashon ta Komité Olímpiko. Anto einan ta kaminda ku nos tin ku purba zòrg tambe pa e struktura na Komité Olímpiko tambe t'ei pa e por garantisá ku un momento ku un federashon tin su retonan e por yuda e federashon aki manehá i tambe drecha i agilisá e prosesonan ku tin mester. Nos ta wak hopi biaha den deporte, e federashonnan na statutnan ta hopi antikuá i esei ta stroba nan tambe pa, por ehèmpel, sierto partisipashonnan òf yega na sierto ayudonan ku nan por haya internashonalmente for di e federashonnan internashonal i Komité Olímpiko tin un ròl kardinal pa hunga den esaki, mas ku klaro ku e steun di gobièrnu di Aruba. Nos tin hopi pa pa alineá, nos tin hopi pa traha riba dje, pa invertí den dje, pero e kere e base ku nos mester tin awor akinan ta e maneho di Aruba aprobá ariba nivel nashonal i dje nan nos ta sigui ehekutá lo nesesario i invertí den lo nesesario. E invershon den nos infrastruktura tambe ta indispensabel. Mi deseo ta ojalá ku nos por tabata tin un miyones sin fin pa nos por invertí, pero nos por hasi òf ban purba hasi lo máksimo lokual nos tin na nos disponibilidat momento aki. E echo ku un infrastruktura deportivo ta bon hinká den otro no ta solamente trese e seguridat pa e deportista, pero tambe e ta garantisá un komo un insentiva pa e deporte por kontinuá. Pasobra nan tin lugá pa nan practiká e ora, nan tin lugá pa nan por hunga nan weganan. I einan ta lindo ku nos ta bai pone un énfasis hopi grandi. E aña aki futbal ta bai konosé un avans drástiko danki na e koperashon entre AVB ku FIFA i mas ku klaro di parti gobièrnu di Aruba nos tambe den e ehekushon di por ehèmpel e FIFA Mini Turfveldennan. Pero awor aki tambe nos a inisiá un trayekto pa invershon den por ehèmpel fasilidat Pisina Olímpiko Savaneta pa ku e warm-up pool ku nos ta bai kuminsá ehekutá den e aña aki nos ta invertí tambe den lo. Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djamars 24 di mart, ami ta Ivo Yanes y esaki ta nos titularnan pa awe. Y den Telenoticia awe, delegacion academico di University of Pennsylvania a bishita Aruba pa colabora riba proyecto innovador di reforestacion, desaroyo urbano y sostenibel. Ademas, apertura oficial di Ban Studia y Education USA ta fortalece guia educativo pa hobennan di Aruba cu acceso directo na informacion y oportunidad pa studia den exterior. Tambe durante temporada di campamento, Bureau City Inspector ta activo cu tur preparacion y controlnan pa mantene areanan caminda comunidad ta kampa limpi. I den internashonal, investigadornan ta inisiá proseso kompleho pa determiná e kousa di bòksmentu fatal entre e avion di Air Canada i un trùk di bombero riba e pista di aeropuerto di LaGuardia na New York. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Den marko di Programa Nashonal di Reforestashon i Urban Greening, Aruba risibí un delegashon di University of Pennsylvania kaminda dieseis studiante di master den área manera arkitektura, landscape architecture, historic preservation i city planning pa asina kolaborá riba un idea inovador pa desaroyo urbano sostenibel na Aruba. Well, we were really impressed by the Prime Minister's vision for reforestation and urban regreening. It's an incredible privilege to be here in your beautiful country. Um, we're really impressed with the hospitality of the Aruban people, and we love your beaches. We're really excited to go to the national park tomorrow and experience the beautiful natural beauty that the island has to offer. And we're excited to see where we can uh, make our own contributions as design students. Tourism benefits from, it's not interested in bubbles per se anymore. They really want to people really want to visit places and have experiences. So there's a sort of shift uh, that is very important to, to make sure that you make a tourist destination not only a number of resorts, but also a place that people want to visit and return to, where there's nice public spaces, where they can discover a city, where they can discover nature, etc. Uh, I think his vision is really impressive and he very clearly cares deeply um, about the Aruban people and the, um, their preparedness for oncoming climate challenges and also how those relate to uh, social challenges and building the social infrastructure necessary for a stronger Aruba and Aruba that's more resilient for um, a future with complex climate challenges. Na e momentonan aki nan ta na Aruba pa bolbe contribui cu nos, cu nos tin un agenda den cual tambe nan tin interes y esey ta Building with Nature. Na e momentonan aki nos kier pa ora Aruba ta avansa mas den su prosperidad, den e cambionan cu nos ta haci tambe pa nos tene mas cuenta cu ora cu nos ta construi, con nos ta construi dentro di e naturalesa ku nos tin, ku nos ta protehá e naturalesa. Hopi bes ta pinta i no ta wak e naturalesa promé ku pinta. E idea ku Building with Nature ta bo ta wak e naturalesa pa bo konstruí rònt di e naturalesa i ku rèspèt pa e naturalesa i promové e naturalesa tambe den e forma ku nos ta konstruí. Sòrg pa tin un hardin bèrdè den e áreanan ku nos ta konstruí, sòrg pa tin irigashon. Sòrg tambe pa e awa ku yobe ta wòrdu kontení ku bo por utilisá tambe pa irigashon i perkurá tambe pa hopi sombra den unda nos por desaroyá esaki den siudat òf den barionan. Den fin di siman tras di lomba a tuma lugar un apertura oficial di dos instancia importante den e sistema educacional cu ta brinda guia y informacion na nos hobennan na momento escoge pa continua cu nan estudio den exterior, local of den region. Consul di Merca pa region Caribense, señor Ramon Negron, a enfatisa riba importancia di e colaboracion aki pa amplia oportunidadnan academico pa hobennan di Aruba. Tambe coordinadora di Ban Studia, señora Rebecca Nadal, a elabora riba e rol esencial di guia y orientacion cu nan ta ofrece na studiantenan den e trayecto educativo. Cu e presencia di Education USA y Ban Studia bou di e mesun dak, studiantenan lo tin e acceso directo di informacion, conseho y apoyo pa haci decisionnan importante pa nan futuro. We recognize that the opportunities that are available to you are both competitive, um, and that's great because the more choice uh, that you have, the better. Um, we hope that if you choose to go to the U.S., that that experience uh, gives you the skill set that you need to perhaps come back here and contribute uh, back to your own homeland. Um, if you do that, that's good for Aruba, that's good for us. Uh, so our hope is that this partnership is one that um, helps you and supports your relationship to the United States. And that's good for us. Idea di minister manera cu el a presente na nos, na ami, mi a gust'e masha hopi mes. Mi a inmediatamente corda riba mi tempo di a bay studia. Papiando cu señora Sheila, mi a bis'ele tur esakinan, mi ta corda su programanan. Anto mi ta corda con importante esakinan ta ta. Mi a cont'ele storia cu mi yu muhe a bay studia. Sinku aña pasá, binti binti un. Anto e ta un tiki difísil pa el a haña e informashon. Anto el a end up ta bira un free mover, a bai Hulanda riba su mes. Anto el a sinti e falta di un tiki mas informashon i guia. Anto esaki ta un idea ku semper a keda presente serka mi pasobra mi ta kòrda ami a haña un hopi bon guia tempu ku ami a bai studia na Hulanda. Dus ku mi por ta parti di e ofisina aki di Ban Studia huntu ku Sylviane Education USA mi ta hopi hopi orguyoso. Anto mi ta looking forward pa traha ku tur e skolnan presente lokal. Pasobra ban studia no ta solamente pa bai Hulanda manera ku e programa kuminsá. E ta ta un un ya un manera digital pa nan yega na informashon. E short videonan aki ta ta hasí na Hulanda spesífikamente. Nos a haña inmediatamente e feedback di hopi studiante ku nan lo kier esaki pa Merka por ehèmpel. Anto ku e idea aki nos di no nos ta bai amplia. E e disponibilidad di ban studia y esaki ta pa tur studiante, sea bo ke studia na Aruba, regio, Merca, Canada. E servicionan cu nos ta bay duna aki nanan ta exactamente e guia inicial, nos ta yam'ele e research, e onderzoekfase. Ora e studiantenan no sa ainda kico nan kier, unda nan kier bay, Kiko tur ta enserá un studia, secundaire studie? Nos ta nos ta disponibel ku nos computernan akinana unda nos por hasi beroepskeuzetest, studiekeuzetest. Nos nos por risibí mayornan, studiantenan akinanan. Nos tin un website tambe ku nos a inaugurá awe. Cual cu ta banstudia dot com y mas cu claro bo por haya nos riba nos social media banstudia Instagram, Facebook, TikTok. Dus do not hesitate tuma contacto cu sea ami mes Rebecca of Sylviane pa set boso cita pasa cerca nos cuminsa cu e prome pasonan pa un miho futuro. Ora nos bolbe haya sa mas ken tur por beneficia di un expat regeling. Tambe Cuba ta reacciona riba peticion di Minister di Turismo pa duna un dia di descanso na bida maritimo. Telenoticia ta continua aki rato. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den. for di kas, paga bo kuenta ku Pay.aw, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana dje 5000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pasando p'e tópiko di impuesto, ken tur por benefisiá di e expat regeling? Segun splikashon di direktor di Departamento di Impuesto, Luann Gomez Pieters, e regulashon aki no ta limitá solamente na profeshonalnan internashonal, pero tambe ta aplikabel pa nos ekspertonan lokal ku a biba i traha afor di Aruba i ta kumpli ku e rekisitonan akadémiko i laboral. Señora Gomez Pieters ta splika mas. E ta konta pa nan i e ta konta pa esnan ku no a nase na Aruba tambe. Ke men, esei tabata e expatriate regeling manera ke tabata antes, e tabata skibí pa nos haña ekspertonan di afó. Bo por pensa por ehèmpel den refineria. No tur ora nos ta tin ekspertonan lokal. Òf den nos sektor hotelero. No tur ora un general manager ta un persona local cu a wordo opgeleid den e hotel of den e sector pa ta un general manager di un hotel. Dus e e ley tabata scribi pa nos atrae expertonan bin di afo cu nan conocemento. Awor cu el a wordo adapta pa ban bisa yunan di tera cu tin minimal un hbo opleiding pa e expatriate aki. Dus tur e beneficionan fiscal cu antes tabata conta pa Esnan ku tabata biba afó i no a nase na Aruba, awoki e ta konta pa esnan ku a nase na Aruba, a bai studia i biba afó i gana eksperiensia, sinku aña di eksperiensia, pa ora nan bin bèk nan ta gosa di e mesun benefisionan fiskal. Dus no tin diskriminashon entre e expatriate ku ta un yu di tera ku a bai studia bin bèk òf un expatriate ku a biba semper i studia afó di Aruba i ta bin apliká su konosementu i ekspertisio akinan. E doño di trabou ta esun ku ta inisiá e proseso, dus nos ta wak a base di e regulashon mes ku e tin un término si pa tene su mes na dje, dus esei ta hopi importante si pa menshoná ku e mester entregá e petishon aki binnen vier maanden na aanvang van de tewerkstelling. Dus dentro di kuater luna despues ku e empleado òf e, bo por bisa e e profeshonal a kuminsá traha, e ta kinan kaba. E ta importante pa nos profeshonalnan ta na altura si di e regulashon aki pasobra e ta un derecho ku nan tin. Dus nan por hasi un, komo ta bisa, un apelashon riba nan doño di trabou i bisa wak esaki nan ta benefisionan fiskal ku ami por gosa di dje i lo mi kier pa e petishon aki wòrdu hasi pa mi. No, dus doñonan di trabou ta importante pa nan tambe ta na altura di e benefisionan fiskal aki, pasobra un benefisio fiskal semper ta hasi un tiki mas atraktivo pa bo kuminsá traha serka un bepaalde doño di trabou òf den un bepaalde sektor. Si mi doño di trabou ta duna mi shen bintisinko florin pa luna, por ehèmpel, pa mi por bai un gym, pa mi por balansá, bo por bisa, e strès di trabou, Ku mi por bai les di meditashon, tur kos ku ta ku ta kai bou di wellness pa 121 florin, ami lo bisa hey esaki ta un bon doño di trabou ku ta purba di balansá e work and life, bo sa e work life balance. Tin otro benefisionan tambe ku ta wòrdu menshoná akinan. Si mi ta usa mi outo di di privé pa trabou, ku dependé di e funshon, un manager por ehèmpel den top management por risibí un autokostenvergoeding di 350 pa luna, florin pa luna. Si mi ta usa mi mesun telefon pa trabou, si mi ta den top management e por ta 200 florin pa luna ku no ta karga impuesto. Un representatiekostenvergoeding, hopi biaha bo mester ta hopi representativo, dependé bo funshon, bo pañanan, bo sapato, etc. Tur esakinan por wòrdu kubrí òf por wòrdu duná sin ku ta karga impuesto, no? Dus hopi biaha nos ta papia, mi ta kontento bo ta trese e tópiko dilanti, hopi biaha nos ta papia di kobransa di impuesto, tin leinan, regulashonnan ku ta regulá kon Departamento di Impuesto òf inspektor tin ku atendé ora ta trata kobransa di impuesto, dus ora ku plaka mester drenta kaha di gobièrnu, pero tin hopi regulashonnan i tambe leinan ku ta regla Nan bisa kompensashonnan ku no ta karga impuesto. Anto eseinan no tur ora nos ta nos ta pone nan ariba un tarima ku nos por diskutí òf papia di dje pasobra tin hopi benefisionan fiskal tambe poní den e regulashon akinan ku un doño di trabou por hasi uso di dje pa asina e atraé un profeshonal bin traha den su den su negoshi. E kambionan ku a drenta na vigor, so tin diferente bisa sumanan ku a kambia a drenta na vigor entrante 1 di yanüari 2026. Anto nos profeshonalnan lo por hasi uso di e regulashon aki ku a kambia tambe pa nan. Dus awoki nos lokalnan, profeshonalnan lokal por hasi uso tambe di e expatriate-regeling. I nan ta pidiel esei ka nos inspektornan. Durante e konferensia di prensa, Frans Ponson di Komersiantenan Uní ta duna su reakshon riba lokual minister a bisa tokante e tema ku kier duna un deskanso na nos bida marino. Ademas el a agregá ku minister no tin e outoridat pa sera algo públiko. Frans Ponson ta elaborá mas. Tuma nota ku un minister a bin dilanti pa bisa ku e ke duna deskanso na nos sistema marino den e mesun rosea einanan ora e ta bisa ku e ke duna nos sistema marino un deskanso den e mesun rosea e ta admití i bisa ku ta e rekurso ekonómiko mas grandi ku e pais ki tin. Ke men nos ta na altura ku nos beachnan ta e rekurso ekonómiko mas grandi ku e pais ki tin. Nos ta agrí awe ku ta hopi importante pa nos kuida nos beachnan, nos lamannan, ke men nos no ta desagrí ku esei ta algu importante, pero nos ta lubidá ku ta e mesun gobièrnu ku awoki ke duna nan un deskanso, ta e meun gobièrnunan ka duna permiso pa tur e hotelnan ta riba e Beach Blanco ei. Anto awoki ku nan mes ta atmití ku ta e kos mas importante di Aruba i tur hende awe sa desde 50 aña ku tur gobièrnu ta papia ku nos mester diversifiká, nunka el a pasa, nos sa ku nos turismo ta e number un pilar di Aruba, nos sa esei, anto nos preokupashon ta Ku a base di kiko nos ke dun'e un deskanso? Ha algu simbóliko, pasobra nos a komprondé kaba ku tur e e lugánan ku ta hasi e researchnan aki ta bisa un dia no tin yun sèns. Anto e ora nos ta puntra nos mes si nos ke hasi algu ku bèrdatmente ta bon pa nos pais. I nos ta kere si bo ke hasi algu responsabel, i ora nos tin ku papia ku nos ta bai kèp nos turismo. Pasobra, mensen, Un tempu nos ke yega un miyon turista pa aña, nos a bai yega 2 miyon turista pa aña, nos a pas'el. Si bo tuma ku e minister ta bisa ah ta 3%, si nos tuma kuantu turista tin pa siman na Aruba, a berekena e temporada bo bisa tin 40 i piko mil tin. Si nos ke ser'é un biaha pa siman, pero nos no ta kèp e pais, ke men nos ta laga e turismo mañan bai 3 miyon hende, pasobra esei mes nos no ta papia riba dje, anto yora mañan tin kasi 60 mil hende pa siman na Aruba. Ke men yora kiko e un dia ta bai nifiká? Ami ta bai bisa boso kiko un dia ta nifiká. E turismo ku nos ke bin kuné, ke private jet ku ke bai Ritz-Carlton i St. Regis, nos ke bende Aruba five star ei, anto e ta bai paga un hotel di miles di dòler pa dia, un ta bai bin pa un siman, ta bai bin un par di dia, nos ta bai bis'é mañan, you cannot walk on the beach. Nos ta kere ku tur e turistanan no tin telefon den nan man pa bai hasi media di Aruba. Kiko nos ta bai bisa turismo ora nos ta afó ku ey kuminsamentu di luna bo no por bin Aruba si nos tin un dia será? Mi ke men e ta algo hopi preokupante. De nos i e punto kardinal mes tambe. Si un minister tin authority pa sera algu públiko na Aruba, no, nos ta kuestioná esei, nos ta kuestioná ku nos abogadonan. Awor bon, e gobièrnu anterior a sera pais Aruba a base di un noodwet. I un noodwet, pa sobra